Ассаламу Ӏалайкум, шаверг марша а вогӀийла. Аша кху эфире ладогӀале, боцца цхьа хаам бан лаьара суна шуьга. Нагахь санна шу вайца эфирехь дакъалаца лууш делахь, шайн ойла йовзийта, я тхоьца цхьа къовсам дӀабахьа, я шу цхьа хеттарш делахь, шу тумсоца дистхила лууш делахь, шу и дан аьтто бу шуна. Кху видео кӀелахь тӀехьажорг хир ю шуна ссылка. Цу тӀехьажоргца шу дехьа довлахь, шу вай Нохчийчоьнан аз аьлла йолу партин Telegram-канал тӀе кхочур ду. Цу канал тӀедазало, тӀаккха тхоьца эфирехь дакъалацалур ду шуьга. Баркалла ладогӀарна. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀийла, вежарий, йижарий. Нохчийн маттахь эфир дӀахьур ю вай тахана. Вистхила йиш ерг, луург, ас канал тӀе йиллина йолу тӀехьажоргца шу юьхьавала, микрофонаш летта хир ю шу, къамел дан йиш хир ю шу. Муьлхха долу хаттар, муьлхха йолу лууш йолу тема йийца йиш йолуш ю шуна вай чохь. ТӀаккха вистхила йиш йоцург, ца луург, иза цо яздичхьана, я бутт тӀе, я форма обратной связи олуш йолу лахахь, я оцу чу яздичхьана, вай дӀа а дешна, жоп лур ду шуна, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀара, так, собар делаш, хӀара хӀинца галъели шуна. Хьалечу яц шуна хӀара хӀинца. Ага, метте хӀара. Таханлера эфир вай цхьана видео тӀера дӀайолайо. Оцу цӀера Ахмадов Чингиз кхоьллина цхьа тоба йолчу нах тера ду, и керла юкъабевлла цхьа блогерш бу, цуьнан миньонаш. Царах цхьамма цхьа видео яьккхина. Иза цо муха шен дагахь вай цхьа дуьхь-дуьхьал дина къамел ду аьлла хеташ, шен дагахь цхьа противоречие ю аьлла хеташ суна вай динчу къамелах. Чуйиллина видео ю цо иза. ХӀинца хӀара вайн, вай цуьнга хьовсалур долуш, цхьа агӀо ян хьожу со. Я хьовсалур долуш, я чула вайн и хазар долуш компьютер тӀехь латихь хьожу со, собар делаш цхьа минота. Хьалати аса хӀара компьютер тӀехь. ТӀаккха хӀинца хӀокху чохь вай цуьнга ла а доьгӀна, хӀокху бохучуьнга юха жоп лур ду вай, Дала мукъ лахь. ХӀинца ладогӀа вай. Хезаш хир ю шуна. Деша. Я выучился на связиста для того, чтобы работать в этом направлении, совершенствоваться, достигать каких-то высот, затем, чтобы эти свои навыки, эти свои достижения обернуть на благо нашего народа, на благо уммы. ХӀара 2020-чу шарахь, 2020 год, оцу шарахь йина эфирера къамел ду хӀара, цо чукхоьссинарг. ХӀокху нагахь санна шуна дика ца хезнехь, юха ас цигахь дуьйцург, хӀун ду дуьйцу ас, ас дешна боху цигахь, зӀе дешар, связист дешар. И дешар ас дешна, хӀунда аьлча, муьлхачу ниятца дешна. Махкана, сайн махкана, бусулба нахана, бусулба динна пайдехь хила аьлла, иштта оцу ниятца дешна боху ас оцу сайн эфирехь. ТӀаккха хӀинца хӀокхо хӀун боху ладугӀу вай. То есть я выучился на связиста боху, бусулбачу нахана пайда бархьама бохуш дуьйцуш ву-кх. Выучился боху, дешна боху. Вай шуна хӀокхо хӀинца ас аьлларг боху хӀокхо, я выучился боху, ас дешна, бусулба нахана пайдехь хила. Слышно, отлично было, если что. Ага, мегар ду, чӀогӀа дика ду хезаш. ХӀокхо боху, иза ас бохург боху хӀинца, оцу тӀехь цхьа башха яц тхан кхетам тӀехь ду. Ас дешна, связист дешна, бусулба нахана, махкана пайдехь хир ву аьлла, оцу ниятца дешна боху ас цигахь. ХӀинца хӀокхо дуьхьал далош долу къамел ладогӀа вай. Кида долу къамел, вай. Вопрос за повтор. Как вы оцениваете уровень образования, полученного вами в России? ХӀара оцу шарахь далахь я 2021-чу шарахь далахь, цу хенахь хилла ю хӀара эфир, оцу кхечу эфирехь деш ду аса хӀара къамел. Да никак, я никакого образования в России не получал. Дома, хьо дийчу ва? Цхьа образование. Посмотрим дальше. Ни техникум, ни институт. Он не дал мне никаких знаний. От слова вообще. Никаких. А знаешь, целый бахка, техникум, институт. Ну, не знаю, около деш, выучился, чтобы приносить пользу бохуш, я цхьа къемат де деш бохуш. Важный вид дина къамел деш боху, кхузахь никак я знание не дал боху. Ахь связист болх хӀунда бина? Связист деш йира ба, ахь связист болх хӀунда бина? Кхетахой хӀинца хӀокхун коьрта ойла хӀун ю оцу видео. Цхьана къамелехь ас связист дешна бах, и дешар муьлхачу ниятца дешна. Махкана, бусалба нахана, динна пайдехь хила. ТӀаккха шолгӀа цунна дуьхьал догӀуш, хӀокхунна кхетамехь цунна дуьхьал догӀуш долу къамел муьлханиг ду. Ас вай цӀера образование юьйцучу хенахь, цунна уровень образования муха ю вай цӀера ду. Я эцкъ уровень образования, я эцкъ. Хьайн дешар, ахь муха мах хадор бара хьайн дешаре аьлча цӀера. Ас чӀогӀа вон мах хадабо-кх сайн дешаре. ЦӀахь дешна долу, цӀера институт, техникум, хӀинца гой шуна, ша долу хаттар, хӀокхо ша цхьа дика хьадалий иза, юкъера хьа ца доккхуш ду. Ас цигахь хьахадеш, айса яьккхина йолу, цӀахь яьккхина йолу техникум юьйцу ас, цӀахь яьккхина йолу институт юьйцу, церан оцу дешаре ша мах вон хадабо-кх ас цигахь цхьа а Ӏилма дона, оцу зӀе юй, связь юй дона, оцун Ӏилма цхьа а ма суна оцу дешарехь бах ас. ТӀаккха хӀинца хаттар кхуьнга дан догӀура вай дона цигахь, дуьхьал догӀург хӀун ду цигахь? Дуьхьал догӀур дара и къамел, масала, ас хьалхарчу къамелехь. Ас дешна, ас цӀахь дешна долу оцу дешарехь ас чӀогӀа дика Ӏилма хьаэцна, сох чӀогӀа дона воккха инженер, специалист хилла аьлла, ас иштта дика мах хадабинехьара оцу цӀера дешаран. Юха цул тӀаьхьа кхечу эфирехьа, и дешар, цхьа а Ӏилма дан а дац цигахь дона аьлла, ас вон мах хадабинехьара, тӀаккха нийса дуьхьал догӀуш ши къамел хир дара иза. ТӀаккха оцу видеох цхьа пайда хир бара. Амма кхузахь цхьа а дуьхьал догӀуш къамел дац, хӀунда аьлча хьалхарчу сайн жоьпехь ас дика дешнийра ма ца боху ас, со чӀогӀа цӀера дешаро, сох специалист вийнера ца боху ас. Со чӀогӀа воккха инженер хилла дона, со санна специалист оцахь ван а вацара ца боху ас. Ас дешнийра, сайн ният дуьйцуш ву со. Ас дешнийра цхьаъ далахь, ас и аьлча а тоьар дара, и кхетам белча а тоьар дара цигахь. Амма и цӀера дешар дозар кхин дешарх хила йиш йолуш ма дуй сан. Иштта ахь оцу къамелаха цу маьӀна ца даккхало, Тумсос цӀахь деша а деш, и цӀера дешар дика ду бахар, и маьӀна даккха а ца ло цунах. Цунах хьадаккхалуш долу маьӀна Тумсос ша дешнарг хӀун дешар ду, мичахь дешна а дац цигахь оцу хьалхара герга. Москвахь дешна ас, я аренца дешна ас. Мичахь дешна дуьйцуш дац, и хьалхара долу, ас луш долу жоп, мичахь дешна аьлчи, хӀун дешар дешна Тумсос, муьлха ниятца дешна. И ду цигара хьадогӀуш долу маьӀна. ШолгӀа дерг, цигахь мах муха хадор бара ахь вай цӀера образованина? Ахь вай цӀахь институт, техникум а яьккхиний, хьайн цӀера дешаран муха мах хадор бара ахь аьлча, эццехьа мах хадош жоп ду ас луш. Цундела цига дуьхь-дуьхьал догӀуш цхьа хӀума дац. Аша ойла е езарг хӀун ду, шуьга боху шуна ас, цӀера блогерш. Суна хийла сан цхьацца накъосташ, видео хӀума йоуьйту суна, Кадыровс хьажал хӀокху меттехь хӀара бахара, а хӀокху меттехь цо хӀара боху олий. Хийла ас иштта хьаяийтина йолу видео юхадугӀу. ХӀунда аьлча ас айса ойла йо цкъа, хӀокху хаттаран Кадыровс муха жоп лур ду, муха жоп далур ду хӀокху хаттаран. Нагахь санна соьга сайга жоп далуш хилча, суна гуш хилча, и дуьхь-дуьхьал догӀуш къамел доций иза, и противоречие йоций. Дукха атта и противоречие йоций дона, и хьан билгалдаккхалур долуш дуй суна гича, ас и юхадугӀу, ас хӀан-хӀа цунах гӀуллакх хир дац, хӀунда аьлча хӀокхахь цо дуьйцург хӀара ду, а кхуза кхин хӀума ду цо дуьйцург. И хӀума вайга хьааьлчхьана бевр бу уьш. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа вай нагахь санна ала хӀума дацахь, хийла иштта а нисло, масала, цхьа хӀума ду, юха и хьааьлча эццехь ала хӀара хир ду олий, иштта а нисло, амма ала хӀума хир дац вай. Вай позици дона гӀийла хир ю тӀаккха. Цундела хӀара Нийса дац дон, хӀара ас эр дац аьлла, ас юхатоьхча хийла накъосташца цхьаьна дон, цхьацца къовсам баьлла сан, иштта долу хӀуманна тӀехула. Цундела аша цкъа иштта йолу видео яьккхале, цкъа ойла е еза аша дон, делахь. Тумсога хӀун жоп далур ду хӀокху видеона? Цкъа шаьш оцу хаттарна жоп дала хьовсий. А нагахь санна шайга шуьга и далуш далахь, а кхузахь шуьга шайга далур долу жоп дара иза. Цхьа очевидно хӀума ду и. Къеггина хьагуш. Оцу хьалхара видео тӀехь ас юьйцург цӀера образованин мах со хадош воций гуш ду цигахь. Я цӀера образованил совнах сай образованин со мах хадош воций гуш ду цигахь. Ас дешна алар доцург. Ас вон дешна тарло. Сайга далур дина-кх ас хӀинца. Ас кхин цхьаннахь дешна ца хилча а, со цхьаннахь кхечу аренца дуьйш со ца леллехь а, и цӀера бен дешар сан ца хиллехь а, оццул вон ас мах хадош болу дешар сан хиллехь а, тӀаккха ма дац шу соьга ала хӀума. ХӀунда аьлча сайн кхин доцу дера дешна-кх ас, сайн деша аьтту болчу меттехь. Оцу нийятца, цӀена нийятца, сайн махкана а пайда хир ву со, сайн сискал яккхалур ю соьга. Сайн рицкъ даккха профессия хир ю сан. Сайн махкана, сайн динна, бусалба нахана пайда хир ву со аьлла, оцу нийятца дешна хуьлу-кх ас дон. Оцу вон дешар тӀехь. ТӀаккха ма дац шу соьга ала хӀума. Цундела иза чӀогӀа Ӏовдал видео ю аша яьккхинарг. Юххе аша йохучу хенахь дика ойла хӀума а яйца, ас ма-аллара дон. Шайга жоп далур дац, хьовсий, юха цул тӀаьхьа яккха, вай жоп лур ду шуна. Вуьшта шуна ма-гарра, иштта долу хаттарна жоп дала, и хӀума хьадаста вайн цхьа а проблема яц вайн иза. Лахара ца хета. Мел ву хьуна иштта и болх беш бу долуш шуна ас благословение ло шуна шайн болх бе, аша нагахь санна са дуьхь-дуьхьал дохуш долу къамел хӀума суна хьагайтича. Ас цхьа нийса доцуш долу хӀума аьлла суна хьагайтича, суна дика хир ду-кх и хӀума нисдан, цхьана хӀуманна тӀехь юхавала меттиг хир ю. Цундела шайн болх бе вай, оцу хӀуманна жоп хӀума лур ду тӀаккха. Иштта йолу видео хӀума яккхар совнах, аша хьа а даьккхина, хӀора кӀирнахь хуьлуш ю нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь, вай эфираш хуьлу, чаташ хуьлу. Аша иштта и шайн долу хаттарш дац. Шайн хаза хьахийдарехь, оцу эфираш тӀехь дика болх беш хьадогӀуш ма дуй шуна. 2020-чу шарахь, 21-чу шарахь йолу видеош оцу чуьра ду хьуна, и цитаташ хьа а оьцуш шу Ӏаш далахь, шорта болх бу-кх аша беш ду хьуна. И шайн белхаш хьа а даздайта хьуна, меттачу аша хьа а даьккхина, шайн хаттар хӀума дичахьана, вай хӀокху чохь жоп лур ду шуна. Шуьца дискуссия, къовса хала ца хета вайн ду. Аша цхьа сий тӀе кхуьйдучий, цхьа оьзда доцу хӀуманаш аша ца дичахьана. Шу проблема хӀун ю ду хьуна, аша даима хьадаьккхича и цхьа хьехе а товш йоцу цхьа осал теманаш дӀа а йолайой. Хьалха-м блокаш еш нисло шуна. ХӀинца аша и хьахош а вай шуна и дубайский отель дуьхьал туху, и дуьхьал ма тоьхна. Юха аша и боьха цӀена а чу вахьа аьттой, шун блоке йиш хуьлу. Аша и оьзда йоцу хӀуманаш, оьзда доцу хӀуманаш аша ца дийцчахьана, вай иштта къовсам дӀабалур бу шуна, хала дац шуна вайн иза. Цундела шайн лаахь иштта видеош яккхийта, шайн иштта тухийта, шайн лаахь метта чу хьа а девлла, шайн претензий хьа а йийца, вай къовсар ду. Ткъа нагахь санна ахь йийцинарг хьай дешар ду хьуна, ахь цунна муха мах хадабо ахь, аша аьлла соьга хаттахь, тӀаккха ахь мичахь дешна, кхин цхьаннахь дешний ахь аьлла хаттар дахь, оцунна дала жоп ду хьуна вай. И цӀера дешар, цунна кхечу агӀор мах цхьаьна дац, цу хенахь дешна болу нах буй ду хьуна, цара цхьаммо кхечу агӀор цунна мах хадор бац шуна. Нагахь санна и бакъ болу мах хадош и валахь. ХӀунда аьлча ас техникум яьккхина йолу хан аша хьаэцча, 2005-чу шарахь, 2000 год, ас техникуме дӀахӀоьттина со, 2004-чу шарахь яьккхина ас. Со цига дӀахӀуттучу хенахь тӀом хӀинца боьдуш бу. Цхьайолу меттигаш ду хьуна, хӀинца боьдуш тӀом болуш ду цхьа церачкахь. Иштта хьал ду. Оцу ас доьшуш йолу техникум чохь со, Грозненский техникум информатики ю-кх, информатики, вычислительной техники. Информатики йолу техникум чохь цхьа компьютер яц цу хенахь, цхьаъ. Компьютерный класс вай юьйцур яц. Цхьа компьютер яц. Цхьаъ, ну, Хьуна хӀума хьеха дона, цхьа а специалисташ бац цу хенахь, шаберш аренций, вайсахь бевлий, хӀинца палаточный дона. Городкиши, Ингушетехь, йишна вай нах а бац хӀинца лар тӀехь цӀахь Ӏаш, иштта и хан ю. Цигахь суна Ӏилма дала сага ваа вац. Юха 2004-чу шарахь, ас и яьккхинчу хенахь, оцу шарахь со электросвязи балха ара волу. Балха ара а волий, параллельно нефтяной институте заочно дийша дӀахӀутту. 2004-чу шарахь дӀахӀутту, 2010-чу шарахь ас яьккхина. Ялх шарахь доьшу ас цигахь. Оцу хенан чохь, оцу институтехь, хӀинца ас доьшуш долу Ӏилма дуй, зӀе Ӏилма. Оцу зӀе Ӏилман уггар чӀогӀа болу, вай Нохчийчохь болу специалисташ, уьш электросвязехь балхахь бу. Царел чӀогӀа электросвязехь балхахь болу специалисташел чӀогӀа зӀе йевзаш, связь йевзаш, вай махкахь сага ваа вац, цхьана институтехь а вац. Оцу институтехь дипломный болх хьаоьцуш йолу комиссия ю, иза ша ега дона тхан электросвязера белхалой бу. ХӀунда аьлча кхин бац цу хенахь, тахана кхин хир бу цхьаццанхьа кхечанхьа дешна хьабаьккхина. Амма цу хенахь иштта хьал ду. Цундела и дешар, ас болх бечу меттехь, 2004-чу шарахь цига балха араваьлла со, 2006-чу шарахь дӀаваьлла, шина шарахь болх бина, электросвязь, чеченская сотовая связь. Оцу шина шар чохь уггар чӀогӀа болу, бу аьлла болу специалисташ, царна болх беш, цаьргара, цаьрца дешна а, цаьргара хьаэцна ас Ӏилма. Белхан опыт царна. Цара болх муха бо хьожуш. Юха цул тӀаьхьа 2008-чу шарахь Билайне араваьлла, 2012 шо кхаччалц Билайнехь болх бина ас. Со Билайнехь болх беш а волуш, яьккхина ас нефтяной институт. Оцу Билайнехь со балхах волчу хенахь, хӀора шара чохь шозза деша догӀуьйтура тхо. Даха деша дара тхо, тхуна лахьа ца лахьа. Иштта хӀора шарахь шозза деша а оьхуш, Ростове воьдуш, Москва воьдуш, оцу и зӀе Ӏилма Ӏамош дешна ас. Цул хьалха со электросвязехь болх беш волуш а Москва вахана, дешна ас. Повышение квалификации олу цунах. Юха со 2010-чу шарахь аса нефтяной йоккхучу хенахь, дипломный язо езаш хуьлу-кх дона. Аса и дипломный, аса яздинчу хенахь соьгара дипломный болх хьаоьцуш болу комиссия ю, оцу комиссия чохь Ӏаш Газиев Ӏийса, главный инженер электросвязи в Чеченской Республике хилла волу. Оцу хенахь соьгара и хьаоьцуш, и дипломный хьаоьцуш хенахь, оцу шен даржехь ву иза. Электросвязехь главный инженер ву иза. Уггар инженерный коьрта позиция ю-кх цуьнан дона республикехь. Цунна тӀегӀа ала вал со дона, цуьнан Ӏилман тӀегӀа дуй дона. И Газиев шен хенахь ма специалист хилла хир ву и. Совет Ӏедал долчу хенахь дуьйна дӀа болх бина саг ву и. Оцу зӀе урхаллаш юй дона, оцу урхаллашкахь болх бина ву и. Цу хенахь бакъволу а шен хаа хууш специалист хилла хир ву иза. Амма хӀара IT зӀе дона, оцу IT юкъа йогӀуш ю, и IT технологи дона, и Ӏилма муха ду, пхиъ шар чохь цунна технологический прогресс ю хуьлуш йолу. Пхиъ шар чохь, 10 шар чохь. Иза кхидолу Ӏилманашкахь, масала, нефтяной институтехь до, мех даьтта, латта бухара хьаладоккхуш технологи. Цунна хийцаялар, 100 шар чохь цунна хийцаялар хьаьжча, иза IT технологи хьан нис пхиъ шарахь хилла болу хийцамаш хир бу-кх, церан 100 шарахь хилла болу. И оццул йоккха прогресс ю, хийцалуш ду. ХӀора дийнахь аьлча керла хӀуманаш юкъадолуш ду, чӀогӀа сиха хийцалуш хӀума ду IT технологи дерг. Цундела ас и дипломный дӀалучу хенахь Ӏаш волу Газиев Ӏийса хаттарш дан дезаш бу-кх уьш соьга. Приёмная комиссия дона цаьрца хаттарш дан деза-кх, хьан дипломный ла а доьгӀна, юха цаьрга дӀаяла а хуьлуш, дипломный оцу хьажа а хуьлуш, юха цхьа контрольный хаттарш дой. А и Газиев Ӏийса со балхара дӀаваккхийтиний, со дӀаваккхийтиний, сан довхо ву. ХӀуъа дина а дона, суна и дипломна соьга ца ялийта. Суна цхьа когаш туьсур болуш ву иза. Сан дипломный, со и дӀаелла ваьллачул тӀаьхьа соьга хӀун хаттар дийр ду ца хаьара оцу Газиевна. Кхин соьга дан хаттар ца хилла. И1 потокаш дона, иштта и муха ду аьлла, цхьа И1 поток тӀе олу хаттар дийр цо соьга. ХӀунда аьлча, цу хенахь, ну, 2014-чу шарахь, ну, соьгахь хилла долу зӀе, Ӏилма, ну, Газиевна ца девзара. И дукха гена дӀадаханийра иза, ну, цунна хууш долу хӀуманах. Газиевс Ӏамийна йолу коммутатор ши, куьйга царна дон серия чудечу долу и технологи тахана ас юьйцуш йолу дон, на построение глобальной корпоративной сети. Цунна ца хаарий хӀун ду? Иштта хьал ду ас боху, ас и хӀунда дуьйцуш ду? Оцу институтехь болчарна хаьара тхуна шайн дала цхьа а Ӏилма доций. Цундела тхоьга цига хьа а оьхуш дийша а ца олура. Мел ву тхоьга шайн болх а беш дийша, тхуна оьшучу меттехь тхуна накъосталла де, и дипломный, до красный дипломникаш, ну, цара шайн дипломнаш дӀалучу хенахь, оцу метте хьа а кхойкхий тхоьга. Оцу комиссия юкъахь а хуьлура тхан беллалой, дона. Вуьшта тхо хойшина Ӏаш, дона, церан дипломнашка ладугӀуш, царна юкъахь тхайна специалисташ, дона, хоржуш, тхо долчу болх дӀабига. Иштта бина болх бу иза. Цундела иштта хьал ду шуна, вай, ца боху ас, ну, со цхьа воккха специалист хилла а ца боху, я хӀинца-м хӀетте а вац со, ну. ХӀинца-м, гой шуна, 10 шо хан дӀаяьлла со, ас и болх битина. ХӀинца тахана со цхьа а специалист вац. ХӀунда аьлча хӀокху 10 шар чохь оцу зӀе Ӏилмангахь, оцу IT Ӏилмангахь хийца мел делла долу хӀума дуй, суна оцу хӀуманна тӀаьхьа кхиъ тахана дийша деза сан. Юха цхьанхьа балхара а ваьлла, я цхьанхьа курсашка вахана, квалификаци, оццул чӀогӀа хийцалуш долу, хӀокху 10 шар чохь хийцаделла хӀума, и къаьхьа де ду. Цундела со тахана вац цхьа а специалист, вац со, ну. Цу хенахь со муха специалист хилла, со муха инженер хилла, дон, ца хаьа суна. Вон хила мега со, дон. Сол а гӀолехь дуккха а бара Нохчийчохь. Дуккха а бара, дон. Амма вай оцу видео чохь я цхьанна видео чохь вай цхьа чӀогӀа специалисташ хилла, вай цхьа инженераш хилла бохуш къамел вай дан а ца дина. Вай дина долу къамел, вай дика хиллехь, вон хиллехь, вай нийят иштта хилла, аьлла вай. А вуьшта цӀера образование мах хадош хилча, Дела чӀогӀа вон мах хадабо-кх вай цунна, хӀунда аьлча уггар хьалха оцу цӀахь йолу коррумпированность юй, дон, и бахьанехь хадор бу вай цунна вон мах. ХӀунда аьлча и сессия йолаелча, цу тӀехь бизнес йина Ӏаш ма ю и вай вузаш. Шуна ма хаьа, и дукха дика, дон, иштта дуй. Цундела дика мах хадор буй вай, хадор бац дера. А вай хадаба оьший те и мах, дон, цхьа хӀокху дуьненна юкъера цхьа рейтинг шул, и институташ, дон, гӀолехь ерш, топ-10, 100, дон, иштта хьайогӀуш. Оцу топ-100 юкъахь нохчийн институт юй, масала. Топ-10 юкъахь йоцийна кхеташ ду вай. То есть оцу рейтинге хьаьжча, хадор ма буй и мах. И образование вон хилар, иза са бехк бац. Цунна нагахь санна шун, шу соьца и дика ю бохуш шу къийса доккхахь а, дон, и соьца а ца кхуьйсуш доцу рейтингаш йитечаьрца къовса мегар ду. Соьга аша бохург къамел дуьхь-дуьхьал догӀу аьлла. И видео яьккхина аша. Ас шуна билгалдаьккхина, и дуьхь-дуьхьал догӀуш видео ца хилар. Дуьхь-дуьхьал догӀуш къамел ца хилар. Билгалдаьккхина ас шуна. И ас билгалдаккха ца дезаш, шуна шайна хуур дара иза, аша цхьа жимма ойла йинехьара, видео елли. Юххе шаьш ечу хенахь ойла а яй, цкъа хьовса а хьовсий, шайга муха жоп далур ду а хьовсий. ТӀаккха шайн видео е, ас ма-аллара, видео яра совнах нагахь санна, и къовса шуна лаахь а, меттиг хьадуьйла. И соьца къовса меттиг шуна йолуш ю-кх. Тумсо, хьуна хӀун аьлла хета хӀинца бакъал цунах? цунах цель йина, хьан дешнаш юкъахь иштта кӀезиг хӀуманна тӀехь несостыковкаш леха волавелча, бакъал хир ма ю уьш. Наверное, может, мнение хийцан ахь в каких-то мелких вопросах или оговорился где-то за столько часов разговора в прямых эфирах. Иштта цхьа Ӏовдал претензи хӀунда хуьлу церан хьоьга? Или цхьа жима хьекъал долуш саг вац царна юхахь? Хила мега. Дуьхь-дуьхьал догӀуш цхьацца къамелаш нисдала мега сан. Ва хийцаелла ойла а хила мега ду. Амма вай, и вайн билгалдаккхахь, вай цхьана агӀор, вайна а пайда хир бу цунах. Нах кхетор бу вай. Суна пайда го-кх цунах, цара и болх бар суна новкъа ца хета. Иза вайн пайда хир ду аьлла хета суна. Цара иштта хӀума билгалдаккха. Вай цхьа узлуш дац оцу хӀуманах. ТӀаккха кхин цхьа хаттар дара вайга, даийтинарг эфир йолаелли. Ну, всё, ответь, пожалуйста, в сегодняшнем эфире я тебе несколько раз писал про этого ингушского блогера. Есть девушка в Фейсбуке или где она выложила пост про Дудаева, что он не мог не бомбить и не убивать невинных, что аргументируя, где он служил. И там никаких доказательств, ничего, просто пост девушки, и этот блогер это закинул себе как мнение, с которым надо считаться, ему пишут, что нет доказательств. Второй вопрос. Он писал, что чеченцы, которые говорят про 300К убитых в Чечне, это бред. Там максимум под 80К. Вот скажи, сам факт адвокатства в угоду русни, это нормально? Хьалхара дерг, Джохар, цо Афганистана тӀе бомбанаш йиттина, ца йиттина долуш, и долу хаттар. Цигахь Джохари шен Аргументация ю иза, цхьа косвенный рассуждение ю уьш. Амма билггала хӀокхо кхуза бомбанаш йиттина аьлла къамел дац. ТӀаккха цхьа емал деш, цхьа кхин къамел ду-кх дона. Цхьа афганец ву моьтту суна интервью луш, ну, цо дуьйцу шайга Джохарс олар бохуш, масала. ХӀинца и къамел емал ду, цунна дуьхьал кхин къамел ду, Джохарс цига бомбанаш Тоьшалла, цунна бусалба стаг ву динехь, и тоьшалла юхатоха, цунах ца теша, цунна къеггина цхьа билгало еза. Джохар цхьаннахь гучуваьлла вац, эш буьттуш, харцдерг дуьйцуш, теш хӀоттавечу меттехь, эш боьттиний, цхьа теш хӀоттаван йиш йолуш вац аьлла, цунах теша мегар дац аьлла, иштта билгалваьлла вац Джохар. Цундела и къамел пайдина дац аьлла хета суна. ТӀаккха шолгӀа дерг, 300 эзар нохчий байина аьлла тӀам тӀехь. Иза церан, хӀинца вай и алар бахьана хӀун ду? Кадыровс ма аьллий иза, оцу шен сан публично долу къамелехь. Цундела вай хьалаьцна иза. ХӀара шу стаг ву хӀара, ну, шу Ӏедал белхало, шу чиновник ву хӀара, кху баха иза, ну, 300 эзар. Цундела вай оцу тӀе товш ду. Амма цхьанхьа чаймал вай вахавешинчу меттехь, кухни чохь, иштта и дуй техьа, и маса хилла техьа бохуш, и къамелаш вайн юкъахь хила йиш йолуш ду. Амма зорбане а дохкуш, и вай царна къийсар дуй, иза хьан пайдехь беш болх бу? Масала, хӀан-хӀа, 300 эзар ца вийнера шу, шу 100 эзар бен ца вийна, я мел бах цо цига, 90 эзар бахий цо, 90 эзар бен шу ца вийна, мегар ду тӀаккха, хӀинца цо и билгал доккху вайна. Цунах хуьлуш дерг, хуьлуш болу пайда хӀун бу, я цунна, я вайна, я бусалба умматана а дона. И билгал вай массанена а хууш, и исследование йина цхьа а вац. И вайна ца хаьа, и ша болу хадош болу мах а цо шена хетарехь хадош бу и мах. Вай а иштта хетарехь бен хадор бац иза, хӀунда аьлча уьш багара бина бац вай цу хенахь белла болу нах. Ас ма-аллара, вайна а хууш, чай молчу меттехь а вайна хетарг дийца йиш йолуш ду вай. Амма хӀинца зорбане а дохкуш, Кадыровс иза аьлла, но цундела вай хьаэцна оцунах тасаделла вай. 300 эзар шу стаг, шу Ӏедал белхалочо и аьлла, делахь тхуна оцу тӀера кхидӀа къамел дийр ду-кх вай, оцунах тасаделла вай. Иштта дӀахьош къовсам, къамел ду иза. Кхана Ӏуьйранна вай цхьа маьрша девлла, цхьа хан зама а еана, цунна боккъала цхьамма таллам бина, исследование а йина, цхьа терахь билгалдаьккхинчул тӀаьхьа вай и терахь лелор ду. Ткъа тахана и вайца къийса оьшу аьлла ца хета суна цхьаммо. Я вай цаьрца а ца къуьйсу, вай 300 эзар вийнехь а, церан вежарий бу уьш байнарш. 90 эзар вийнехь а, церан вежарий бу уьш. Ас боху-м, и вайца къуьйсуш берш, вай къомах боцуш, боху ду сан, бусалба нах ма бу уьш. ТӀаккха ца хӀун дан къуьйсуш ду вайца и бусалба нах? Нагахь санна соьца чай молуш вахийначу меттехь цо соьга, хӀан-хӀа, оццул дацара, иштта оццул дара аьлла хета, хӀара терахь дона, мелла а реальностан уллехь догӀуш ду аьлла хета, ну, мегар ду, хила мега. Тахана ца хаьа хьуна вайна, вай, и Кадыровс аьлла дера дона, цундела тасаделла хьуна вай цунах, вуьшта хьуьйца къийса дона, цхьа а пайда ца го хьуна вайна цунах аьлла, иштта жоп лур дара-кх вай цунна. Иштта суна дукха, и хьан пайдехь беш бу и болх дона, и бечо. И хаттар дан деза-кх вай иштта волу сагига. Ахь тахана и билгалдаьккхича, хьо хӀун нисдан воллу? ХӀун толам баккха воллу хьо? Тосо Хьасанан да, цуьнан вежарий, уьш мичахь бу кхин, керла хӀума дуй? АллахӀа маьрша войла. ХӀума дац кхин вайна хууш. Керла хӀума дац царах. Тумсо, когда я ему говорил, для чего вообще такие разговоры, он мне сказал: «Ну, правду надо сказать, если вас убили 300К, то это убитые в каждой семье, ты себе такое представляешь?» Ну, убитые в каждой семье, иза-м я себе легко представляю. Вот, ну, доьзалехь аьлча санна, вийна стаг тӀам тӀехь ван вара вай. Мел а цхьана доьзалехь стаг ца вийна аьлча, чӀогӀа тамашийна хеташ иштта ма йилийна, масала, Кадыров вер. Цхьа а ца велла аьлча, тӀам тӀехь чӀогӀа цхьа цец ваьллера со. ХӀунда аьлча хьалха цхьа и тӀом буьйцуш болуш, цхьа порядке вещей хӀума дара-кх иза, хӀора доьзалехь тезет хилар. Шен воккхавалар оправдать дан валкх дукха ца дайина вай. Цундела воккхавалар иштта деза а дац аьлла. ХӀан, хӀара къамел деш верг иза-м, ну, вайна хаарехь, царна тӀе болх беш вацара. ЦӀера цхьа Делан мостагӀаша деш къамел хилча-м, тӀаккха-м иштта талла мегар дара иза. ТӀом беш боцуш, тӀом бахьана долуш белларш буьйцу ахь? Ас гӀаскхиш байинарш буьйцу, тӀом беш берш ца буьйцу ас, маьрша нах буй, гӀаскхиш байина болу, кемано дона, бомб-ракет дона вийнарг, дӀавиган зачистка еш, тӀепаза вайнарг, цхьана дӀабоьлхуш, новкъа дӀайоьдуш йолу колонна тӀе а нисъелла, дӀавиган цхьана вийна ваккхавесинарг, колонна хьайогӀуш, тӀехула танк яьккхина байинарш, ша берш дона гӀаскхиш байина ма буй уьш. ТӀаккха цу хенахь хӀора дийнахь тезет, хӀора юьртахь тезеташ хилар иза. Цхьа обычный практика яра иза. ХӀора дийнахь шайн байна нах лоьхуш лелар, иза практика яра. Зачистка, цхьана юьртахь зачистка йина аьлча дона, цигахь ялх-ворхӀ тезет хӀоттар. Иза практика яра иза дона. Обычный хӀума дара. Маца йина Нохчийчохь цхьана юьртахь, маца йина зачистка, юха цигара цхьаъ дӀа ца вуьгуш, я дӀавигнарг дона цхьанахь, я вийна ца карош, я тӀепаза ван ца вовш, маца хилла иштта зачистка, масала. Цу хенахь бохург ду сан дона хьалхарий, масийтта хьалхара, масийтта шарахь. ГӀаскхи блокпосташ, гӀаскхи зачисткаш, и хан ю ас вуьйцург. Иштта Ӏийна ма ду вай. Тумсо, хьайн воккхаволу ваша вара, элира, тӀом болуш велла вуй иза, Дала гечдойла, вийна ву тӀом болуш. Иза цунна нени ши наной цхьаъ бацара тхан. Ши нени ши царна вий а вийна, юха цӀе тесна, и цӀенош дага а дина. Иза цу нениш дона царах йиснарг, царна тӀоьрмиг чохь. Иштта дӀабоьхкира уьш. Муьлхха волу стаг хьаэцча, хьуна чӀогӀа кӀезиг нах карор бу-кх шайн доьзалехь, гергара ас дуьйцур дац, шайн доьзалехь цхьаъ ца вийна гӀаскхиша. И чӀогӀа кӀезиг нах бу-кх иштта вайн юкъахь. Моего старшего брата также просто забрали с улицы, с ним ещё четыре человека. Несколько лет искали, в итоге нашли на какой-то базе. Их посадили на колени, всем положили бетонный столб. Все были неузнаваемыми, отсутствовали пальцы. У нескольких глаза, их пытали и потом убили. С ними был пацан, которому было 17 лет. Всех нашли мёртвыми, похоронить нечего было. Вот иштта сан ненан ваша, йоккхачу АтагӀахь, зачистка йолчу хенахь. Жимачу АтагӀара чувогӀуш иза, сан ненан ваший, ненан нехчий, эццехь лаьцна дӀабигна. Байра уьш, байнера, лохуш бара, лохуш, лохуш. Юха цу хенахь муха хилара, цхьанара хабар догӀура, иштта эцу меттехь, масала, цхьана декъе ваккхавесна олий. Юха шайн цхьа нах байинарш лоьхуш берш дона, уьш цхьанахь, уьш шаберш цигахь, цига дӀагуллора. Иштта цхьа хабар деара, Ханкала юха йолу цхьа аре, цхьа поле. Цигахь къийгаш ю, хьийзаш, декъе ваккхавесначунах тера ду цигахь аьлла, иштта хабар деара. Юха цига дӀабахча, и сан ненан ваша, ненан маьхча каравира цигахь, Ӏадара и, бӀаьргаш дацара, лергаш даьхний, марош хийдиний, чӀогӀа эрча баьхна. Эрча даьхна декъе дара. Массеран ю-кх иштта йолу историш. Муьлхха болу нохчийн доьзал хьаэцча, ну, чӀогӀа кӀезиг нах карор бу-кх, и Кадыровара санна дона цхьа наггахь верг хир ву, иштта истори йоцуш, шайн хьалхе гӀазкхашна бохк белларш бац, церан хир яц иштта истори. А вуьш тахана царна бохк а белла, царна юкъахь болчеран а ду-кх и хьал. Масала, Ягуев хьаийцийша. Тахана оццул чӀогӀа дона и гӀазкхийн байракх дӀахӀотто гӀерташ, къахьоьгуш дона, тӀом беш лелаш волу. Цунна ваша ву-кх воккхо волу гӀазкхаша вийна. Шен вешин цӀе чӀир эцелара цунна. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Тумсо, хьан ненан вешин цӀе хӀун яра вийна волу? Аслан. Аслан. Аслан, Аслан. Со цига лулар ву. Хьан ненан вежарий бойсу суна, Аслан. Ну, даг воху, иштта даг ца воху суна, как бы. Ну, цӀе даг йоху суна. Жимах верг Беслан варий, Бисик олури цунах. Вар, жимах Беслан вар. Беслан. Иза-м ша велира, иза тӀам тӀехь велла вац. Велира? ХӀинца хӀокху чохь болчарна, юха хезар долчарна, дукха ма бай, тӀаьхьа тӀекхиъна долу чкъор. И тӀом цхьа понаслышке бехк бу, хӀуза ца бовш. Эцу по 8 марта минутка хьалоьцуш бухе улица хӀинца 8 марта бу бац ца хаьа суна. Цигахь цхьа школа яра, цхьа современный йина, йоккха школа цу хенахь. Оцу школа чохь бара уьш йоккха оккупаци дина, и эскар хаьа-кх. Цига машена, девятка машена, цига юххе дӀавоьдуш, комендантский час дацара доладелла, аьхкина тӀехь дарий. Тхан да хӀинца соьлла цхьа шо жима хилла, и цу хенахь 95-й год дарий. ТӀе герз тоьхна цара, вен а вийна, юха и къайладаккха Ӏаржа ялийтина, цара я цхьа цӀе латийнехь, я цхьа граната кхоьссинехь. Короче, оцу буьйсанна, цигахь цхьа гергарчу наха буьйса йоккхуш Ӏийна хир ву и, цӀа ца вогӀуш, комендантский час толладелла бохуш. Ӏуьйранна цигахь карийра тхуна йолу школа хьалха, цхьа жижиг кусок бен цунах йисина хӀума а яцара. И машенна, просто и дискаший, каркасий яра йисина. Иштта хьуна ца хууш болчарна масал далош. Дуьйцу аса. ТӀаккха ахьа ма-аллара, цхьа наггахь бен вац и тӀом ца хьакхабелла. Иштта чу хӀума дара. Юха цул тӀаьхьа, дуккха хан ца елира, тезет дӀаяьллачул тӀаьхьа дуккха хан ца елира. Оцу кертахьа со оцу юха 96-й годехь августехь и тӀом баьллачул тӀаьхьа оцу школа керта вахара со. Йоккха школа яра. Оцу подвал со чу ваьлча, хӀинца-м со ваьхьар вацара, цу хенахь цхьа жима а волуш кхин, цхьа ойла а йоцуш, со цига вахар бахьана хӀун дара, и машен, тхан ден машен цу кертахь Ӏуьллуш яра. И тхан да вийначул тӀаьхьа цхьа ши-кхо кӀира делира, дуккха хан ца елира, тӀемалоша нападение йина, дикка хӀаллакбира и гӀазкхий оцу кертахь. Юха цхьаццаболчарна, оха дина моьттара и, как бы, отомстить деш. Юха хоьттуш а хуьлура цхьаццаболу нах, аша-м ца дина и бохуш. В общем, со оцу чу воьссачу хенахь, оцу подвал чохь, оказывается, церан цхьа мини-фильтрационный лагерь хилла церан оцу чохь, нах бойуш, хьийзабеш, оцу чохь, цӀераш яра яздина, всякий цхьа надпись яра, Ӏаьржа йолуш дика ца гора. Цу кертахь минаш, со буквально оцу первые дни августа, тӀемалой оцу гӀали чу бахча хенахь, цу хенахь вахара со оцу школа керта. И машен цигахь Ӏуьллуш яра тхан ден. Цара цунах баррикада йина, иштта, 6 августа, вай тӀом болабеллачу хенахь. Иштта хӀума ду. Тахана хӀинца хӀокху хьакхарчаша и шадерг дицде боху вайга. Дицдаьй, ма дика дарий да, ма хаза дарий да. ХӀумма а ца хилла, цхьа хӀума хилла а дац. ХӀокхарна ахча хилчахьана, хӀокхара шикарная жизнь хилчахьана, вай шадерг дицдина, Ӏадийша дукха боху кхара, кхара хьадийцадехь, иштта Ӏеба боху кхара. ХӀинца оцу гӀазкхашна реза а хилла, массарна реза а хилла, Путинс вейтина волу сан да вийна ца Ӏаш, вага а вина, жижиг кусок бен йиса а ца юьсуш. ХӀинца и дицдехь, Ӏеба боху кхара. Оцу болу, оцу хьакхарчаша. Дала гечдойла шу дийнан, Дала гечдойла вай дӀабевллачарна массарна. Цара и алар совнах хӀинца цхьа кхин нах бу-кх, ну, хӀан-хӀа, шу оццул ца байна, ну, шу хӀинца вай терахь, ну, нисдан деза, 300 эзар вац вийнарг, ну, оццул ву бохуш, и хӀун дан, ну, цунах хӀун пайда хилар ца туьйсуш, деш къамел ду иза. Вежарий бу бохуш хӀета. Делахь ду, шаьш пайда боцуш хиларе, шайн цхьа а бала ца хиларе билгало ю кхунна. Масса вийний, ца вийний, хӀун разница? Разница ма ю, имею в виду, и вообще и вопрос задавать коьртачу, да, даже лартӀахь волу сагана догӀур долуш вопрос ма дац уьш. Масса вийна, ца вийна, дон. Тумсо, ахь тидам биннийрий и тӀом дӀабаьлча массо а маьӀӀехь, Ӏоькхуш медицинский мехий карадолу. И гӀазкхий барий, и Проверять ца деш хиларш. Делахь хӀинца иза дагдаийта гӀерташ ву со, даг ца догӀу суна. Медицинский мехе даг ца догӀу суна. Суна дагадогӀу, Нохчийчу со, апрель бара моьтту суна, апрель, я март бара те, я апрель бара 2000-й. ГӀала хьавеанчу хенахь тхан квартире чоьхьа ваьлча, ну, йогӀина яра неӀарш ша йолу хӀума, амма ягна яцара. Тхан квартире чохь дуккха а сахьт, механизм яц, механический, кварцевый сахьташ. Механизмаш, циферблаташ, браслеташ, и хӀумаш яра дуккха а. И кхийта ца кхийтира тхо уьш, мичара я хӀун дан гӀерташ хилла уьш цаьрца. Муьлш хилла цаьрца цхьаъ деш хиларш. Аллаху аӀлам. И дицдина Ӏий алар совнах, они сами этот путь продолжают, цу гӀазкхаша. Байанчул иза вай къоман нах бу уьш. Бу уьш шайн Ахьмад-Хьаьжин некъ дӀа ца кхехьча ма ца бовлина. Амма вежарий бу бохуш дона цхьа. Вай байнарш багар бан гӀерташ берш бац дона. Багар бан гӀерташ а бац уьш. Уьш багар бан гӀерташ хилча, накъосталла дора цара. Ма олла шаьш багар бийр бу. Шаьш бийр бу и таллам, исследование, хӀума дийр ду шаьш аьлча, иза накъосталла хир дара. Цара боху, хӀан-хӀа, тхуна иштта хета, тхан оценкаш иштта ду дона, цундела тхо шу оценкашна реза дацара, тхан оценка. Ва шу де еш йоцу хӀуман оценкаш. И вайшара фугаш еш лелаш ца, хӀа, фугаш еш. Иштта сахьташ ца леладора. Кхузахь именно цхьа механический сахьташ ду, механический кварцевый ду цхьа механизмаш. Пхьарс тӀе духуш долу сахьташ ду, уьш дара уьш. Юха гӀазкхий хилча нах тера дацара тхан квартире чохь, хӀунда аьлча цара цхьана комнат чохь, цхьана чоьнан чохь боган чу дечка а диллина, и лата а дина, шайн бохлуш Ӏийна уьш. ГӀазкхаша боган чохь латор дацара гӀазкхаша, и цара дар бахьана хӀун ду, и хӀусам яга ца ягийта, вай ларъеш ма дийний цара. ГӀазкхаша иштта латор яра и цӀе. ГӀазкхий квартире чу хевшина Ӏийра а бацара. А йорша иштта шайн бога хӀума хӀоттийна, оцу чохь бохлуш, и цӀе латийна Ӏийначу нах тера ду. Томсо, Лабазановар муьлш бара? Муьлха Лабазановар? Лабазановар. Дуьххьара тӀом болчу хенахь хиларш буй, Лабазановар. Вай агӀор хилла болу муджахӀидаш буьйцу ахь? А, дуьхьал бара. Лабазанов Руслан вуьйцу моьтту суна, хьалхара тӀом болчу хенахь хилларг. Первый тӀом тӀехь. Иза тӀом балли нохчий чу хьа а веана, цхьана Краснодарский край, цхьана цигахь жалгал леладеш чуваьллина иштта хиллачу нах тера дуй. Хьалхара тӀом балли хьа а веана, юха цхьа мафия, цхьа банда а ваьллина дона. Цхьа нах буй, иштта цхьа криминал лелош. Лелийра иза, амма тӀом баьлча эццехь хьан гучувелира кхин. ГӀазкхий, цу хенахь ФСК яра, ФСБ яцара дона. Оцу ФСК цхьа генерал царна дона юхахь. Цхьа герз хӀума тӀе а ваьллина, и церан агӀор вуй эццехь, хьан билгалвелира иза. Ша ма вара. И юха цхьана Дойкар-Эвлахь вийра иза. И вер вийна дона, цунна духе цхьаммо вийний, цара шаьш дӀаваьккхиний бохуш, цхьа дийцира иза. Сан да ву цара вийна, Слободзановар. ХӀа, цара и дуьххьара вайн нохчашна цхьа боьха криминал къаьстина нохчашна тӀехь лело буьйлабелларш уьш бара. И вара шен банда царна. Нохчийн цӀий шена хьанал дина. ПаргӀат нах бу уьш. Как думаешь, родня этих вояк в курсе, что их родственники делают? Муьлха воякаш ма буьйцуш? Тумсо кибарг олуш вара цхьа дуьххьара тӀом болуш. Юьхь цхьа агӀо ягийначу санна, бӀаьрг боцуш, шера чӀор долуш вара иза. Иза вайзар хӀун? Суна цу хенахь хилла болу иш бовзийла а дац, иштта личное знакомство боху, дукха со жимма хилли. А вуьшта хезний, багӀа, оцу кибаргах лаьцна, хӀуй цхьа, Муцараеве цхьа илли ду-кх. Цигахь хьахо-кх цо и кибарг. Маьждиг чохь ваьгга-кх иза, суна хетарехь. ТӀом болуш, тӀом беш а волуш цхьа маьждиг чохь. ГӀаскхаша цу тӀетоьхна. Маьждиг дага а духу чохь ваьгга, и ву моьттуш ву со иза. Ассаламу алейкум. Папа эфирехь ма чӀогӀа ларвора ахь, Кутаев. Ва алейкум ассалам. Ларвора. Ца хаьа суна, хьуна иштта хӀунда хеттий. Муха ларвора аьлла. Цуьнан вахийна цхьана кхечу, оцу оьрсийн СМИ чохь дон Кутаеван луьйш со лелар вацара. Вуьшта ларвора аьлла. Ца хаьа суна, короче, хьуна иштта хетар. Ларвина хила мега. Родственники кадыровцев в курсе, что они делают? Были ли прецеденты, где родня пыталась их остановить? Делахь, суна йовзуш лаьцна хьуна иштта прецеденташ. Суна ца хаьа. ХӀун аьлла хета хьуна, вай маьрша пачхьалкх дӀахоьцуш, вай Женевский конвенци юкъа даха оьший? Женевский конвенци и хӀун бохург ду хьан вала гӀерташ вара? Женевский конвенци по беженцам я юьйцу ахь, я хьайн хаттаран жима кхетавелахь. Читал интервью Аллиман. Считаешь возможным и дальше появляться в их эфирах? Аллиман интервью ешна ас, амма вай церан эфирехь. И интервью ешначул тӀаьхьа церан эфирехь хӀинца кхин гучувала мегар дац аьлла, гучуделира хьуна цигахь. Дела, ма вай бала болуш хӀума дац и донца. Алиман и балхара дӀаялар, царна юкъахь дерг вайна цхьа а новкъарло йолуш хӀума дац иза. Вай церан эфирехь дистхилар, цигахь вай гайтар бахьана хӀун ду церан аудиторин, вай йолу дог-ойла хазийта деш ма дуй вай иза. ХӀунда аьлча церан цхьа пузырь яц, ну, цхьа пузырь чохь. Ша я церан дог-ойланаш йолуш иштта йоцу иза хаийтинца. Масала, Стомарца хилла йолу. Стомар дарий? Селван. Сан хилла йолу эфирехь Кутаев хьахавелча, ас цигахь билгалдоккху вай оцунах йолу дог-ойла, вай Кутаеван реза ца хилар, тхуна цо и хьалхара аьлла долу дешнаш, царна аьллера аьлла, и ца хилар, мел ву а тхуна йолчу дешнаш тӀера юхавалар хилар вайна новкъа деанарг. ТӀаккха царна мел тамашийна хета шуна иза санна долу хӀума. Царна гергахь, царна массо а меттиг царна хьахаш дерг. Оцу галъюьлу оцу тобанашна дуьхьал хилар нийса дац тхуна. Царна лояльный хила веза тхуна. А хӀара царна лояльный ца хилла, цундела бохуш, иштта хезаш ма дуй царна, масала. А кхузахь вай противоположное мнение и царна довзийтар. И ма дуй, и ма юй вай Ӏалашо. Вай хӀун бала бу тхуна Алиман цигара дӀаяларий, церан офис чохь доху йолу обстановки, цхьа а тайпа сан бала болуш тхуна. Я хӀинца ас и интервью еш тхуна, суна цигахь цхьа суна новкъа догӀур, сан хӀума дац цигахь. ЧӀогӀа кӀезиг бала бу-кх сан тхуна церан атмосферица. Беженцаш тӀелоцуш. Беженцаш тӀелоцуш йолу и институт тхуна Женевский конвенцис юкъаяккхале, 1500 шо хьалха Дала юкъаяьккхина ма ю иза бусулба дин достар царна. Къуръан чохь аят ма ду, цхьа мушрик шуна тӀе вагӀахь, тховкӀело йоьхуш, цунна и тховкӀело лойла аша аьлла, иза цунна кхерам хир боцчу дехьа а воккхийла аша, цхьана цунна маьрша хир волчу дехьа а воккхийла аша тхуна, цунна Къуръан хезар долуш. Аьлла, иштта аят ма ду. Цундела вайна Женевский конвенци ма ца оьшу хьуна. ТовгӀийла езаш болчу нахана иза яла. Вуьшта-м Женевский конвенци, как бы в рамках Женевской конвенции болх бара иза проблема ца хета суна, амма и ша еша еш цигахь ца хаьа суна, цхьацца моменташ хила мега цигахь. И хуур дац суна. Амма вуьшта и ша принцип предоставления убежища, иза шеко йоцуш хила йиш ю дера. Томсо, Аллах реза хуьлда хьуна, тахана Ӏуьйранна ладуьйгӀира аса цхьа интервью. И аьлла дика ду. ХӀунда аьлча вообще пал ма бай, хазна сан боккха пал. Вообще ду. Цхьа керста стаг ву, цхьа даже эр дац, и санна долу хӀума, цхьа нормальный керста стаг вац ву. Целый нохчийн къомах, тхуна кхин баш доккха хӀума дац и, тхо дуьхьал а дац, эс оцу хӀуманна бохуш, къамел вообще ас дичи, хьа дичи къамел ма дац и дуьйна. Целый къомах деш долу къамел. Ша дахь шегара дан деза, со вац, нохчийн къам дуьхьал ду, со вац цунна дуьхьал аьлла дан деза, деш далахь. Дера ду-кх дуьхьал муха дац, шариато ма боху дуьйна, оцу нахана наказание еш. Даже нохчий дуьйна, кхин больше, цхьа динех ца кхетам болу дела. Кхин намного больше бу-кх нохчий оцу боьхаллан дуьхьал. Дуьхьал муха бац, субханаллах. Шен къамел ма дац и. Бакъдерг дийцича, справедливости ради эр ду вай. Цо цигахь аьлларг нийса и дара. Ша реза, ша хӀума ца боху, ша дуьхьал вац, амма нохчийн къам дуьхьал ду. Ахь бохург ду цо цигахь аьлларг, шолгӀа цо олучу хенахь дуй. То есть нохчийн къоман цӀарах къамел деш вацара иза. ШолгӀа дечу хенахь билгалдаьккхира цо. Ну, тхан къоман и хӀума ца деза, и ца тов, и чекхдер дац. А хьуна хӀун аьлла хета, хьайн дог-ойла муха ю аьлла, цуьнга шега хаттар дича, суна, со дуьхьал вац аьлла, ша юха элира. В любом случае, къонахчун дош цкъа менять ца деш ца хуьлу, 100 шо даьлча, нийсонан тӀехь. Буьйсанна 3 даьлча, самаяхча хаьттича а дуьйна. Эр ду-кх къонах волчо. Любой, хӀара дуьненан дуьйна, хӀокху дуьнен чохь мел йолу богатство хуьлий, кхин хуьлий, важа хуьлий, беда а дац. Любой хӀума дуьхьал делча, секундехь ойла а ца еш, хӀан-хӀа, ас сайн дин духкур дац, сайн къонахалла юхкур яц, кхидерг духкур дац, сий духкур дац, мнение менять йийр яц, со вийча аьлла, олуш ма хуьлий. Тахана цхьаъ дуьйцуш ву, кхана важа дуьйцуш, кхана эча важа дуьйцуш дуьйна, нагӀост, ахьа хӀун юьйцу дуьйна, хьо вообще кхетар ма вац, эр ду цхьа любой чо. И хӀума ца хилча, даже цхьа любой мненеш менять еш хилча, хӀора дийнахь. Шеко яц цу тӀехь, иза-м хуьйцу ойла ма яц иза. Я хуьйцу, я хила йиш йолу ойла яц иза ма дац. Цунна и аьлла ца хета. Бакъ а цара дуьхьал вац аьлла хета, ца хета. Шу дера иза дуьхьал хир вай. Амма цунна бехке дуьйцург хӀун ду? Оццул деза къамел нохчашна сий, цунна дахар яла деза ду бохуш, иштта валаре. Это не игра слов. Честь выше жизни. Цитата. Иштта къамел де, юха цул тӀаьхьа къамел, шен къамел юхавалар ду. ТӀаккха шен къамел де юхавала меттиг йиту вай. Оцу стагана цхьа кхерам хилча, цхьа бакъ кхерам, масала. И шен кхерам тӀера дӀабаккха иза нагахь санна юхаваьллехь, тӀаккха кхетар ду вай цу хӀуманах. Амма кхуза ма бац, цхьа а кхерам ма бац цунна. Цунна уггар чӀогӀа цунна хин болу кхерам иштта хилира цунна. Оцу платформа юкъера араваьккхира иза. Кхин цул сов даьлла цхьа хӀума хир долуш ма дац. Делахь соьга хаьттича, коьртаниг дуьйна, достойно уггар дуьхьал через призму религии хьожу со хӀуманна, кхидӀа дерг а дуьйна, шен оьздангалла, къонахалла достойно чекхъяьлча атта ду-кх. 12-зза оцу пасера и дӀаваккхахь, цу пасера, цу юкъахь и вара аьлла, я кхинниг вара аьлла, вайна тӀекхета хӀума дац, дӀадаьлла хӀума дац. Шадерг АллахӀ керахь ду. Вай 96-й годехь дацара пасе юкъахь. ХӀинца АллахӀа яздинарг бахьанаш вай лелийча хир ду-кх. Дац дера, сийна цӀе ялахьара цу пасех. Иза мел ву шен дешнаш тӀехь и чекхваьллехьара, сий долуш дӀаваьлла хир вара цигара. Къамел дан йиш хир яра цунна. Кхетам бахьана, и кхетам бахьана дӀаваьккхина со, баха йиш хир яра цунна. Со юха ца велар, баха йиш хир яра цунна. Ткъа цо динарг, оццул деза къамел дина, юха цул тӀаьхьа ша долу къамел тӀера юха а ваьлла, ткъа в итоге цигахь кхин виса а ца виси иза. Цигара дӀа а ваьккхи. Йо, цхьа жестокий обвинение ма йира цо шуна, массарна, на ФСБ боху баьрча ду. Цхьа цамгар ю хӀокху заманахь, субханаллах. Сразу цхьа и ФСБшникаш мерещиться деш, массо а меттехь дац, цхьа любой, цхьа движение, цхьа дош нийса олуш, ФСБ-н болх беш ву, хӀума йодинчун болх беш ву, бохуш. Валлахь, и нах, ца хаьа суна, уьш бусалба дин чуьра арабевлла бу бац. Оцу ФСБ-х, оцу Аллахах кхерара уьш, ФСБ чу шаьш ма кхерал, ма чӀогӀа ийман долуш нах хир бара уьш. Баша, и ма ду, и кхетар иза а долуш хилийкх. Мел ву Дала. Бакъволу хӀара ледарло ю соьгара яьлларг. ХӀара Дала хӀоттави со йоӀаржана, цхьа бахьана ду оха хӀуманна нисло веза со алар меттана. ХӀинца и шегара яьлла йолу и цӀинцӀалг ду хьуна иза. И хӀунда гина шуна и соьгара яьлла хилар? Аша хӀунда боху соьгара яьлла боху иза? Реза вац-кх и шегара яьлла аьлларг, мел верг ду хьуна ФСБшник ву. ГӀаскхашна тӀе болх беш ву. Хотя оцу Оьрсийчоьнан демократ ву аьлла, цу чу ваханарг хӀара ву. Амма гӀаскхашна тӀе болх беш дерш вай ду. Парадокс. Ша ву Оьрсийчоьнан демократ. Маьрша нохчий вахархо ву аьлла вахана вац и цига. Нохчийчоьнан платформа аьлла, иштта вахана а вац и цига. Представитель независимой Чеченской Республики Ичкерия аьлла вахана а вац и цига. Ша куьг яздина ду, реза а хилла, российский демократ аьлла. Российская демократическая платформа, член Российской демократической платформы при ПАСЕ. Иштта вахана ма ву и цу юкъе. Ша. А ФСБшникаш вай ду. Цунна реза доцурш. Ша куьг яздина аьлларг билгалдаккха ма деза, шайн кехаташ дӀа ма дахьийтиний цо цига, со харжийша, со реза вара-кх юкъе ван. Иза ма ду хаза хӀума, хӀей. Цо хӀинца, цу Эльчи Кутаеван вац, Айсин вац, Руслан Айсин. Цуьнца интервью ечу хенахь, оцунна инкарло еш ма ву и. Ша кхайкхина, бах, меня пригласили, бах, туда. Что он ушел цига? Эшпаш ма бу и, хӀун пригласили? Цига иштта форма хилла а ма яц, но приглашение цига хилла а ма яц. Цара и кхуллучу хенахь билгалъяьккхина, хӀара имейл ю шуна, хӀокху имейл тӀе шайн заявкаш хьаяийта. Оха цу юкъера хьахоржур бу, хьахаьржинчара платформа кхуллур ю аьлла. Иштта кхоьллина ма ю и платформа. ХӀокхо ша оцу имейл тӀе шен кандидатура дӀа ца яхьийтича, хӀара цхьанна дац, но цига хоржур ма вац. И ма ду и, знаете, массо а агӀор харцдерг дийцар. Нисвалар, но иза а долуш. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Тумсо, хаттар дала мегар дуй? Хаттар аьлча, нийса хир дац. Могуш Ӏай ша верг хаттар? Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. Аллах могуш-маьрша дахадойла вай. ДогӀу цхьа Чимаев бохуш, речу цхьаъ ву-кх, цӀера ву и, аренца Ӏаш ву и. Оцу чохь и цхьа цунна дуьхьал летташ волу, и цхьа Стрикланд варий и волу нах. Оцу чохь аудиториш цо баьхначунна, цунна къамелан, цхьа болу кегий нах бац, цу чохь йолу аудиторис. Цхьа мнение цӀера болчарна ца хаьа теш вана, и шайла истори, шен нохчийн истори. Цхьа я вийна, ваьккхина, я лазийна воцуш стаг хир вац, тукхум хир дац-кх вай цхьа. АхӀа, и нохчи ву, керстан стагана тӀе а гӀоьттина, шу бусурба нах иштта цу наха хьан хӀума луьйцу аша бохуш. Оцу цӀахь болу кегийчу нахана, ванах, хаа ца хаьа теша, я хаа хууш, и цӀахь долу хьалана реза болуш Ӏаш бу теша, цунах кхеташ вац со. Цунна жоп лур дацара, хьайна хууш дерг ала. Со кхета ма ца кхийтира, хилларг хӀун ду? Оцу Чамаев вац лечча волу. Комментариях бара ас, цунна дуьхьал лечча цхьа ву-кх, цхьа Стрикланд бохуш, цхьа бохь ву-кх, цунна высказыванеш ла ца доьгӀна? ХӀан-хӀа, со вообще в теме вац хьуна ша. Вац? Томсо, хӀетте в теме, со в теме ву, суна хаьа цо дуьйцург. Стрикландо хьалха, комментариях. Хьалха а динера цо, иштта масийтта къамел. ХӀинца бой ю-кх церан хила езаш хьакхийтарехь, дона, хӀинца в преддверии этого боя. Вообще жёстко он по нему прошёлся. ТӀаккха цунна хӀинца оцунна дуьхьал Чимаевна тӀехӀуттуш болу наха, иштта шайн цхьа ома хир волу дела, дона, иштта цхьа националистический хир ю церан мотивация. Амма цо бохург харц ду-м эр дац цара. Мел чӀогӀа иштта тӀехӀиттахь а, оцу Стрикландан реза ца хила йиш ю. Сан цхьа а бала бац я Стрикландца, я вукхунца, я хӀокхунна, я вукхунна тӀеуьттур вац. Суна уьш цхьа керста нах бу ша берш. Амма оцу Стрикландо хьадеш долу къамел дуй, иза харц ду алал цхьаммо. Оцу Чимаевна тӀехӀуттучо, Стрикландо бохург харц ду, нийса ца боху цо. Это нийса не в плане неправильно, а неправду он говорит. Харц дерг ду цо дуьйцург, эш бу цо буттарг алал цхьаммо. Иман дац цунна ала. ДогӀу, амма ца вай кхелехь цхьа дийцар ду-кх тхуна. Теш хьа а валийна кхелехь тхуна дийца волуьйтуш. Вай собар де, йо, а хӀун ду, а хӀун ду, но ма дийца аша, ма-дарра ван дийца волавелла важа. О, хӀун ду харц дерг дуьйцу ас аьлча, харц дерг ца дуьйцу, хьашт доцург дуьйцу баха. Иштта цунна дайна, оцо дуьйцург хьашт доцург ду эр ду, я тхуна хаза луург дац цо бохург. ХӀара нохчи ву, нохчичунна бохуш ду, цундела ца деза тхуна иза эр ду, амма эр дац цо дуьйцург харц дерг ду. Дерг боху цо. Томсо, хӀун боху цо, политизировать деш ву и вуй? Цуьнан история ю, цо, ну, со своими там некоторыми оскорбительными высказываниями, как бы, цо бохург убежал, Нохчийчуьра вада а ведда, Швеция хьа а веана. Шен тӀом кӀело а яьккхина. Юха цига царна лелийна, юха цига дӀа а вахана. Цунна, ну, таких вот, ала йиш йоцуш долу хӀуманаш олу цо цигахь. Но суть цо бохуш долу, цунна чулацам бац, но иза бакъ ма ду. Пресс-конференция, цунна прямой вопрос с намёками задавать бевллачу. Не знаю, не знаю, не знаю, у него спросите, бохуш, избегать до цо вопросашна. С комментариеш чохь, Незнайка аьлла, включить велла, комментариеш чохь судить веш вара, кхин ответ ца ло бохуш вопросана журналисташа. Реза хила, Томсо, жоп. Чимаевий? Чимаеве хоьттучу журналисташна сийсара яра моьтту цуьнан пресс-конференци. ТӀаккха цуьнга иза цо Стрикландо аьллачунна, именно цунна ответ ло ма аьлча, ца лору-кх цо, избегать деш, ша долу ответ не знаю аьлла дӀадехкира-кх цо. Комментариеш чохь Незнайка, знаю, не знаю бохуш, дукхах болу керста болу нах тӀехь. Цо аьлларг по факту ду, Стрикландос аьлларг по факту ду, цхьа вопросана ответить ца ди цо аьлла, хӀинццалц чуьраваьлла хьийзаш ма вара и, Чимаев вопрос задать дича, чу гӀерташ, массарех лата гӀерташ, я разнесу бохуш. ХӀинца цхьа дошана ответ ца дели. Оцу цхьа болчу кегийчу нахана бахара аса хууш доцуш, иштта хьайн цхьаммо еха цхьа текст яздина. Ва цхьа гӀара ю, ва хьайнак ю, ва чӀогӀа Ӏаш ду, цхьа тӀамо дойуш дара вай, хьайна дойуш дара вай, хӀинца ву Ӏаш ду вай бохуш. ЧӀогӀа дукхо йолу агӀо, Чамаевна дуьхьал йолуш яра-кх. ТӀаьхьа болчарна действительно дас, нанас дӀаволуш, я хьоьхуш дас, я шен ца боьхуш берш хир бу, понятно это. Мел дера реза хила, Тумсо, жоп даларна. Аьтто бойла массеран. Масала, Делахь вай цӀахь мел чӀогӀа хаза Ӏаш хилча, вай цӀахь мел хьалоьцуш гӀаланаш, шадолу хӀума хилча, оцу Стрикландс бохург харц мичахь ду цига? Цо вай цӀахь гӀаланаш яц ца боху Стрикландс. Я вай цӀахь вон Ӏаш ду ца боху цо. Цо бохург хӀара стаг цӀера вада а ведда, Швеция хьа а веана, шен тхьовкӀело а яьккхина, цигахь хьийзош ду цигахь, дойур ду тхо. Иштта и бакъ ма ду иза. И дац алал цхьаммо. Чу Чимаевс ша алал, иштта дац. Иштта хьуг и ло яьккхина, йо цул тӀе юха цига дӀа а вахана. Оцунна мера а ветталуш, цунна доьзалиг ша вахьа а веттича, иштта ма-дарра хьадуьйцуш дара цо цхьа жима кхечу дешнаш царна, оцу Стрикландс. Ткъа харц мичахь ду цо дуьйцург? Оцунна цо бохучунна реза ца хила мега. И хаза ца хета там бу цхьаболчарна. Амма цо дуьйцург харц ду ма эр дац цхьаммо. Тумсо, оцу Аслано хаттар динчо дуьйцуш долу хӀума дика кхета со, хӀинца кхуза Европехь бу хьуна шорта нах. Эцу Кадыровера царна мостагӀалла ду церан, хас хишан эцу оьрсийн пачхьалкхана дуьхьал а бу уьш, цхьа вай царна цхьана ойлан тӀехь бу уьш, амма Чимаевий, цуьнан байиший и хӀума дац. Цхьа цунна сагатдеш, кхетий, болеть деш, цу хӀумах цхьа дог лозуш хуьлу-кх уьш. Цхьа нах бу-кх, хӀунда аьлча нохчи ву, тӀаккха хӀинца вай цхьа къоман юкъахь и чӀогӀа ма ю вай цхьа пропаганда. Цхьа успех у нас измеряется, дуста-кх вай иза, ну, именно в контексте этого мордобоя, спорта, чӀогӀа ду-кх вай иза. Нагахь санна цхьа дика летташ велахь, и чӀогӀа успешно саг кхета-кх иза. Дара-кх аса дукхачеран чохь, цӀаренца болчеран, иштта, ну, нохчи ма ву и, вай къомах ма ву и, тевета бусурба ма ву и, бусурба вала, муха вала, цхьа агӀо хьалаьцна, агӀо дӀакхоьхьуш ма ву и, цхьа спортивном плане а бохучунах хета со, арахь болчара, иштта именно, амма бахара спортивный пропаганда мел йолу хӀума, Чимаевс выиграть дайта лаьа шен бохуш, оцу тӀе гӀуьттуш нах бу-кх. Бу и шаьш а хӀинца и къамел дича дуй, иштта цуьнца спорт агӀо цунах цхьа дог лозучуьнга. Делахь хӀара а ма ду аьлча. Иза-м хаьа шена ша дийде ву ца баха, дика ву ца баха, и цо дар ша къобал ца до, и деза а ца деза, ша иштта чисто вот. UFC бой ю эццехь. Он его фанат, кхетий, а вуьшта цо лелошчун инкар еш ву иза. Ша тайпана хьежам бу-кх церан, такой подход у них. Ну, опять-таки, цуьнга и волечу ма ца бахи вай. Волечу вац, дика леташ хир ву иза, да, чӀогӀа дика спортсмен хир ву иза, чемпион йогӀуш яьккхина ю цо. Ну, Стрикландс дуьйцург, как бы, юха ца тоху цхьана хӀумано. Стрикландс дерг баккха. Хьо мел дика чемпион валахь, хьо чӀогӀа леташ валахь, как бы, ну, хьо чӀогӀа ледар хӀума ду-кх хьоьгара даьлларг, дуй? Царна лаьа ма ца лаьа, Тумсо, иштта хилийта. Лаьа, вайна ца лаьара иштта хилийта. Вайн луург хилча, вай хуьлуьйтур дацара иза иштта. ХӀун дийр ду хилла? Цу лехь, нагахь санна оцу UFC-ца цхьа уьйр йолуш стаг валахь цуьнга хьоьжуш. Чисто профессионально хьайн оценка луш ду хьуна. ХӀара дика лет, хӀара вон лет. Цхьа без фанатизма. Цхьа, о, хӀара нохчи вуй, ду хьуна, кхунна болеть. Вайн болеть хьайн динах, хьайн умматах, ду хьуна. Хьайн доьзалах ден болеть. ГӀолехь хир ду хьуна. Будь фанатом себя и своей семьи, баккха, баккха. Мамад, цхьа масийтта шо хьалха, иштта гулделла вежаршца цхьаьна тхо Ӏаш, цхьа случайно цхьа накъост нисвеллера тхуна юкъахь. Цхьа ког боцуш, инвалид волуш. Кстати, оцу накъосто вийцина Лабазанов. Оцу Лабазанов юкъера цхьана бандито, хӀокхунна Дешич кӀант хилла ву моьтту суна, цо герз диттина, дӀабаьккхина вон цуьнан ког, 98 годехь. Иштта Ӏаш хенахь цхьа дӀадуьйцу, короче, хьан тӀехула дара цхьа а суна. Оцу накъосто элира, короче, дела, СМБС ма чӀогӀа сий дина вай нохчий, ма чӀогӀа сий хьаладаьккхина вай нохчий къоман аьлла. Юха шайга цецваьлла цигахь. Цхьаьний мила ву ца хаьара. Юха ша беш цхьа шайга, динехь дара и бераш. Юха цхьаммо хьаийлина телефон. Ша боцу цхьа видео хьаийлина YouTube чу. ХӀокхо дина боху вай сий аьлла. Короче, юха ша хӀун эр ду ца хууш висира. Иштта, я бийцина болу иштта цхьа Кадыровна дуьхьал болуш, кхин дерг долуш, важа дерг долуш болу и нохчий бац, церан сий хьаладаьккхина хир ву кхин Чимаев схьахетарехь. Суна тӀе а воху хийла таг, Чимаев, Чимаев. Ас олуш дерг хӀун ду сразу, вообще интерес яц, тхо нохчий, бусулб нохчий, вообще цуьнца интерес йолуш бац, я цуьнца цхьаьнций, волкъ ас сразу, дӀахьар доху ас къамел, сон ма вийца ла, Чимаев ма вийца, Нурмагомедов ма вийца, кхин ма вийца олий. Вай кегийрхой юкъахь цхьа проблема хӀун ю? Цхьа доьналла, яхь, сий бохуш долу хӀума дуй, иза эц дика латарца, эц UFC-ца, оцу хӀумаца дуста. Оцарна юкъахь знак равно олий вай, и ду хӀинца хӀоттош. Нагахь санна хьо дика леташ велахь, хьо чӀогӀа яхь йолуш, сий долуш, чӀогӀа къонах волуш нохчи. Цхьа и ша долу хӀума чу дуллу цара эцу латаран дуй. Цунах цхьа жималц ца кхета нах, цхьа дика леташ хилар, иза цхьа къонахо, яхь, доьналла, сий, цхьа иштта ша йолу дика качество олу цунах, и дика хӀума шеца долуш ву бохург дац иза. Стаг дика леташ хилар, и онда хилар иза. Цхьа дика адам ду бохург ма дац иза, яхь, сий долуш. Иштта-м уггар дӀаяьлла боьха хӀума а хила йиш йолуш ма вуй, хаза нехан санна ницкъ болуш дика леташ, овчча тухуш. Всё равно, цхьа болу кегийчу нахана, цхьа мел от 20 до 35 хьалабевлла болу кегийчу нахана, валлахӀи, АллахӀ кхетам чу бала бойла уьш. 20 шо бен, 25 шо бен дац оцу юкъе даьлла. Дукха адам дӀадаьхьна вай цӀера, тахана, ма бахара, гергара саг воцуш, важа доцуш, я цӀахь цӀерачара шен доьзална ца хьоьхуш дац те шен, сел чӀогӀа, хууш берш хир бу, ша берш бу аьлла ца боху ас. ТӀаккха дукхагӀа берш, хӀинца кхийна долу бераш, ша берш оцу цӀахь, гӀалахь, понятно, шайн эстрадехь дехьа-сехьа берш. Ну, цхьа среднестатистический цхьа семья юкъахь Ӏаш долу адамаш, уьш а реза бу-кх оцу цӀахь и гӀало, и паргӀато хилчахьана, тахана шайна тӀе цӀа вон кхаьчча хир дац царна, Дала ма кхочушдийла царна тӀе и вон. Ну, и вон кхаьчча дукха нах бан ма буй вай цӀахь, ну, и ца хезна, и ца хууш а бу теша и нах. ВаллахӀи, ца суна АллахӀ кхетам чу бахка бойла уьш. Шайн истори Ӏама я ца хууш бу теша аьлла дагадогӀу-кх. Тумсо, тӀаьхьара «Рязанский сахар. ФСБ взрывает Россию» аьлла Штефановс яьккхина видео. Ас и шайла видео кхуза нохчийн мотт эфирехь йийца са уьш аьлла ца хета суна, иза гӀазкхийн маттахь эфирехь гӀолехь хир ду йийцича. Амма цига чохь цо аьлла цхьа хӀумах лаьцна, хьайна хетарг ахьа ала, цигахь, масалана, и цӀенош лелхийтарах лаьцна. Цо и дуьйцучу хенахь Шамилли, Басаеви, Хаттаби дешнаш даладо цо. Уггар хьалха Шамило Дагестанехь эккхийтина долу цӀеношах лаьцна. ТӀелоцуш ца боху цо иза, иштта как бомба замедленного действия ю иза. Кхузахь цара леладо дела, иштта цхьана агӀор цига дӀадахана хир ду иза. Ша цунна тӀехь лаьтташ ву, я ша и хӀума нийса хеташ ву, цхьа а хӀума дац цунна дешнашкахь. ТӀаккха Хаттаби дешнаш даладо цо. Хаттабо олург хӀун ду цигахь, и тӀом царна дӀагӀур бу, Оьрсийчу дӀадебийр бу и тӀом дӀа а са. Амма цу Хаттаби дешнаш чохь а дац, со ву оцунна тӀехь лаьтташ, я тхо ду оцу хӀуманна тӀехь лаьтташ, я тхо оцу хӀуманна реза ду аьлла, цо констатация факта эр ду-кх, хилла иза, царна, церан гӀалаш юкъа дӀабахана и тӀом олуш санна, иштта къамел до-кх цо. ТӀаккха цо иза как аргумент эр ду-кх вай шайна, хӀинца, ша, шайн кхетам буй цунна цхьа даре деш. Хьаоьцу цо иза. И момент хьаьжжий хьо, хьуна муха хийтара иза? Хьаьжжа, аса тидам бира цу хӀуманна. Цо хьадалош долу Шамили дешнаш, Хаттаби дешнаш, цара билггал и хилла йолу, и лелхарш дац хилла долу дона. Уьш тӀелоцуш къамел дац иза. я царах лаьцна деш къамел дац. Шамилс дуьйцург и ду, Дагестанехь хилла долу лелхарш ду цо дуьйцурш, амма и ша дина я ша дайтина ца боху цо. Иза, ну, и Дагестан, типа, Дагестано еш отпор ю иза боху. Цхьа иштта олу цо цигахь. Хаттабс цхьа общий дешнаш ца хуьлу, ну, и тӀом Оьрсийчу бохур бу, Оьрсийчу шайга лелхар ю бохуш, иштта къамел ду. ТӀаккха и лелхарш дац цигахь Хаттабс дуьйцурш. Ну, иза оцу Штефановс йина дона чӀогӀа цхьа муха манипуляция ю-кх дона. Цхьа хӀинца ву дукхахболу цуьнан зрителаш буй, ну, иштта тӀехкхуьур боцуш хӀума ду-кх цо динарг. Цхьа критическое мышление ерг ма цо лоцур ду и. Амма вуьшта хӀинца дукхах йолу бигла хьажа, оккха гуш ду. ТӀаккха Штефанов ша муха кхетош ду и хӀума, объяснение цо муха еш ю. ЦӀа тӀелецира цара шаьш дина аьлла. ТӀаккха хӀара дешнаш ду далош тӀелоцуш дац цигахь цхьа хӀума. Юха цул тӀаьхьа цунах дӀакъаьстира уьш боху. Амма хьагойтуш долу дешнаш Басаевс хьалхара видео тӀехь ша и дайтина я дина ца боху, а шолгӀа йолу видео тӀехь Басаевс ша и дайтина дац, ша иштта долу хӀума цкъа дойтур дацара, тхо маьрша нахаца тӀом беш дац боху. То есть хӀокхо тӀелоцуш видео ю аьлларг, цигахь тӀелоцуш дешнаш билггал дац, а цо ша ца дина бохуш долу дешнаш уьш билггал ду. ТӀаккха Хаттаби цхьана меттехь дона иза ша иза дайтина аьлла дона дешнаш дан а дац. Цундела цхьа косвенно цхьа хӀуманаш ду, дона, важа накъостий Хаттабис даьккхина цхьа сурт дай, дона, цхьа иштта хӀуманаш ду. Амма билггал кхаьа цара шайна тӀелаьцна аьлла иштта хӀума дан а дац. Ткъа вукху агӀор ду, рязанский сахар. Иза, и чӀогӀа хала хӀума ду царна ду. Цхьа нахур нахана дӀакхетта ду. Иза кхузахь гой хьуна, иштта цхьа Басаеви дешнаш, ну, хьан тӀе узина, хьан тӀе далдина, цунна хӀара бохург дара иза бохуш, цхьа и хӀумаш леладан деза. А вукху агӀор терзан тӀехь Ӏуьллуш рязанский сахар. Оцунна ма дац, я цхьа адам хӀу дича, аша муха дуьллу шекар ду олий дона, гихсаргендилан, шаьш гучудевлча, шекар ду, ученеш яра аьлла, аша муха дерза ду, дуккха хаттарш ма дуй цигахь. Юха и цхьа Селезнёва аьлла долу дешнаш, уьш цо цхьа хӀума доцу хӀума долуш санна, цхьа дӀа муха доккху цунна, КПРФ вара иза. И ма ву спикер Государственной Думы, КПРФ валахь а, спикер Государственной Думы. КхоалгӀа стаг ма ву иза пачхьалкх чохь. Президент, цул тӀаьхьа премьер, цул тӀаьхьа спикер Государственной Думы дона. Аьлча церан цул тӀаьхьа спикер важа Верхней палаты ву, юха четвёртый ву иза дона человек. КПРФ вара иза дона, цо хӀун яздина, иза дарий, важа дарий, цигахь цхьа кхин, цхьа газ иккхинийрий бохуш, цхьа декъаза хӀуманаш ду. ХӀинца хӀокхо иштта хила мега и бохуш дерг, иза я Жириновскийс, я кхиболу оцу спикерш цхьаммо ца боху иштта. Жириновскийс Дудина интервью луш. Цо иштта муха нисделлера, цо муха аьллера иза аьлча, Жириновскийс боху. Возможно, цхьа информаци хилла хир ю, иштта хӀума цигахь дан гӀерташ бу аьлла спецслужбаша. ТӀаккха хӀокхунна шен отчёташкахь иза гина, хӀоцунна хилла даьлла аьлла моьттина хир ду цунна, иштта бахара Жириновскийс. ХӀокхо бохург цигахь цхьа газ иккхинера, но цунна, цундела иштта и ду моьттина цунна иза. Цигахь газ иккхича хӀокхунна хьалур ю справка цигахь газ иккхинера аьлла. Я хабар ма ду иза. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ма дуй, Тумсо, нагахь санна цунна тӀаьхьа лаьтташ, масалан, Шамил велахьара. ХӀун хала дара Шамилан ша и дина, и шегара хӀума ду аьлла. Билггал цул вон аьлла вай гойтуш эцу Бесланехь хилла долу хӀума, и шегара хилча шегара ду ма аьллий цо иза? Допустим, цара ала там бу иза, возможно, невыгодно это было, царна агӀор, короче, допустим, цхьа объяснение лур ю цара. Но цара и муха елча, и Шамилс ша и ца дина аьлла деш долу къамел и къеган ду. Шен цхьа мотивация, я хӀунда ша и хӀунда ца дина, ша и хӀунда дийр дацара иза долу хӀума ца бохуш. Объясняет свою позицию. А кхузахь цара и тӀелаьцна бохуш долу хӀума, иза цхьанна агӀор цо и тӀелаьцна ала йиш йолуш къамел дац иза. Там скорее объяснение того, что случилось. И хӀунда И хӀунда хилла цигахь? И дера хилла, иштта, иштта и болх цара бина дера. ТӀаккха Дагестан йийсарехь йолу дера, цигахь реза болуш нах болу дера. Цундела иштта, иштта муха хир дара хӀинца, допустим, и хӀума дийца волавелча. Цхьа иштта къамел ду цо цигахь деш дерг. Стороннее мнение. Ну, объяснение произошедшего, как бы. Почему это могло произойти? Ну, ца боху цо цигахь хӀара со а ву, оцу тӀехь лаьтташ, хӀара кхин а дийр а ду. Цхьана ден Шамиль даима ша тӀехь лаьтташ волу хӀума ша дина, хӀо дийр а ду бохуш къамел. Ахьмад-Хьаьжа юххе хаавина къамел деш вацара, мы всю Россию захватим бохуш, Архангельск. Да, цунна ву хала дара иза, масала, ша дина хилча дина. Цхьа хаза сообщение яийтина суна вайна. Со Чимаевца бала болуш вац, амма керста стагца, цунна дов даьлча, цунна агӀо ло ца леш ша боху кхо. Хаза, и цунна керста стагца дов даьлча, оцу керста стагца шега къастойтуш твит, опция я яц цигахь, яц я. Хьан хетарехь хьуна хӀара цхьа бусулба, хьайн бусулба ваша хеташ, цхьа иштта ву хьуна и Чимаев. Делахь, ша вовшийн кара лайш аьлла, иштта юьстах вала дика ца хета, ца хетий? Дела, Дела, ма хӀоттадойла вай оцу хьоле. Царна юкъахь харжам а бина, цхьаьна агӀо лаца езаш. И хӀинца хӀунда аьлла ду, и UFC, и цхьа керста стагца царна латар, цхьа дов ду, цхьа иштта, хӀу олу цунах, цхьа идеологически къовсам болуш санна, иштта цу кепе далош ду и, дуй? Ну, дов-м ду и бакъдерг дийцича. ХӀунда аьлча вукхо дина долу къамел иза довне къамел ду и. Делахь, и къамелаш-м цара делахь дам до, цул къоштаме къамелаш а ма дой цара, и trash-talking массо а хенахь йолуш ма юй церан цигахь. Цу спорте цхьа дакъа ма дуй иза, шоу ма юй иза. Валлахь, халахетарг хӀун ду хаьий шуна, вежарий? Иза хӀара и яздинарг вуй. Керста стагий, Чимаевий. Царна юкъахь харжам бан безаш хилча ша ду. Чимаев тӀе ухтар вара аьлла. Цунна ша и цхьа мотиваци дика ма юй цунна. Вай иштта ойла йича. Цунна кхетам, как бы, цунна кхетам муха бу? ХӀара керста стаг ву, хӀара нохчи ву, хӀара бусулба, цунна кхетам иштта ду, хӀара нохчи ву, хӀара бусулба ву, цундела ас и мел чӀогӀа харц валахь, суна и муха хета, ас хӀокхунна агӀо лоцур ю. Иштта бу цунна кхетам. И ша кхетам-м дика бу цунна, амма халахетарг хӀун ду хаьий шуна? ХӀокхунна болу и кхетам церан ма бац, оцу Чимаевн ма бац, но оцу Кадыровн. Иштта, но харжам бан безачу хенахь цара бина болу харжам, нийса дуьхьал бохуш харжам ма бина цара. Хетий шуна? Царна, церан харжам бан безаш хенахь, иза Кадыров, кхеран да, хӀокхеран, вуй, спаситель народа ву бохуш ву. Ахьмад-Хьаьжа гӀазот къобалдойла бохуш, кхара доӀанаш деш ву. Цо иштта, хӀинца ахьа дуьйцуш долу, и хьан санна харжам цунна тӀехӀоьттинчу хенахь, керста стаг ву, чувогӀуш, тӀом эцна. ХӀокху меттехь нохчий, цунна вежарий, бусулба вежарий бу. И мел царна реза вацахь, цунна уьш ваха бесча, хӀуъа хийтахь а, хьо ма вац и Чимаевна реза вац, хьо ма реза воцчохь баккха, иза хьан кхетам муха бу гой хьуна. Амма церан ца хилла хьуна иштта. Иштта и харжам бан безачу хенахь цара гӀазкхашкахь а бевлла, нохчашна дуьхьал къахьегна-кх. Иштта нохчашна дуьхьал къахьоьгуш а волуш, ира вахийтина и церан да. Тахана цунна доӀанаш деш бу уьш. Цунна тӀаьхьа биснарш, оцунах дозалла деш шаьш цу хенахь бина хилла болу харжам, оцу харжам тӀаьхьа бохуш бу. ТӀаккха и Чимаев, иштта харжам хьан бан безачу хенахь, хьо цунна тӀе ухтар вара бохуш волу Чимаев, нийса оцунна дуьхьал болу харжам бина тахана, оцарна, оцу гӀазкхашна тӀехӀоьттина болчарна тӀе а вахана, церан йолу дог шайга хьаэцна, церан и некъ болабина волу дона, и накъост, и вийна де даздеш дона, и вина де, и вийна де даза а деш. Вийча, и вина дийнахь хаза хеташ дона, и вийна дийнахь хала а хеташ, пост язъеш лелаш ву. Хетий, и ду халахетарг. Ша кхетам-м дика хир бара шу ду. Ша и мотивация хӀума дика яра шуна. Амма нийсачохь яц-кх шу иза, кхетий шу. Тахана цӀахь иштта харжам церан хӀоьттича дуй, керста стаганий, нохчий, церан къомах волу стаганий юкъахь харжам бан безаш церан, и меттиг нисъелча, цара тахана ма бу и харжам оцу керста стагигахь. Шун хаа ма хаьа бой. Ас спорт ца юьйцу вообще жизни ба, ас харжам беш хилча, ас Хамзат агӀо лозур яра. Кхета цо, мо ба, цундела бохуш ма дуй ас вайга. И хьа мотивация яц, иза оцу нахам кхета суна, хаза хета иштта и долуш, да, вай дегнаш чохь и уьйр йолуш, хаза дика ду иза. Ма халахетарг дона, и вай, шу и уьйр ерш буй дона, церан вайца яц-кх и уьйр. И ду халахетарг. Нийса бакъ, церан ца хилла и кхетам, цара нийса харжам ца бина, цара санна харц харжам беш хилча, со уьш берг хир вара. Кхузахь гой хьуна, и суна гарехь гӀалат хьан мичахь ду, и цара и харжам бинчул тӀаьхьа уьш, цул тӀаьхьа уьш, вай бац уьш. Эццехь, и вай, вайшиъ вовшах ца хетар. ХӀунда аьлча цара и харжам вайгахь ца беш, цара и цаьргахь бинчул тӀаьхьа уьш церан бу. Ткъа цул тӀаьхьа суна бац уьш, сан вежарий бац, я сан дог ца лозу царах. Церан хьаьнца дов Ӏоттаделча, хӀуъа хилча а, сан тӀе а ца гӀуц, я царна дог ца лозу. Вукхарна тӀе а ца гӀуц, я кхарна тӀе а ца гӀуц. Вовшийн карахь лахьара уьш. Мер барий те иштта харжам? Шен уллера доттагӀа вийначарна вахка ца велла иза. Мила бара, сан ваша? Чимаев вац, ца вийцара сан, цуьнан цхьа, мила вара, цхьа ка хьалха долуш, цхьа ваша ву бохуш, цхьа уллера доттагӀа ца вийра цуьнан. Ну, и вийначарна вахка ца велла иза. Цо хӀун харжам бина, хьажа. Цкъа теш бехк бича, шолгӀа, кхозлагӀа бу олуш цхьа хӀума ду-кх нохчийн. Валлахь, и нах, цара хӀинца кхетта тхо, хӀинца дохко девлла тхо баьхча, ма тешар вацара сан. Оцу нахах. Валлахь, вацара. Цхьа Ӏабдурахьман бохуш цхьа воккха стаг вара, ца лула. Юха цхьа Ӏелам стаг ву ша бохуш, цхьа проходимец вара, кхин Ӏелам стаг муне вацара. Цуьнан цхьа хӀума дов даьлча, ва со вац хьо дӀаволла везаш ерг, аьлча, валлахь, хьоьга ца волуьйтуш, поппе дӀаволуьйтур вара со, элира оцу воккха стагчуьнга. Юха Сири дӀа а вахана, цигахь дӀакхелхина, и цигахь дӀавоьллина ву. Дика а ца деза цаьрца, вон а ца деза цаьрца. Оцу нахаца царна шайн юьхь хьагайтина цаьрца уже. Тахана латар, лат леттачарний, лат хууш хилчарний, цу тӀехь шадерг дӀанислуш делахь нах, ша болу болх некъ битина, массо а хӀума а дитина. Оцу зал чуьра ара ца довлуш, тренировкаш йийр яра. Летча лат хууш хилча, тӀаккха дӀанислуш ду те шадерг. Тумсо, Татарстано 1 триллион сом доход генерировать йо федеральный бюджет чу хӀора шарахь. Обратно получает 100 миллиардов рублей. Зачем им быть регионом-донором для России, когда у них есть абсолютно всё, чтобы стать независимой страной? Царна лаьа хир дара иза. Уьш совет пачхьалкх йоьхначу хенахь РСФСР юкъера, юкъахь хилла йолу автономный шуй, автономный республикаш. Уьш церан парад суверенитетов йолчу хенахь, Нохчийчуьй, Татарстаний ши пачхьалкх йоцург. КхидӀа йолу массеран и декларация о суверенитете шаьш РСФСР дакъа ду аьлла, иштта яра массеран. Амма вай царна хӀокху Татарстано йинера, шаьш, ну, цхьа без упоминания причастности к РСФСР. То есть шаьш маьрша пачхьалкх ю аьлла дӀакхайкхадар. Татарстан, ну, и вай дина дара. То есть ас бохург ма шай и совет пачхьалкх йоьхначу хенахь, шайна оьшуш йоций, Россия шайна оьшуш йоций хууш, Татарстан маьрша яла гӀертира. Амма Нохчийчохь вукхара динарг гина кхунах дона. ГӀуллакх хир дац, бала хила мега кхунах аьлла, юхабевлира уьш цара и федеративный оцу барте куьг яздира. Цундела цаьрга хаьттича, царна луург деш хилча ма цигахь хийла нах хир бара и маьрша ялийта лууш, маьрша баха лууш. Амма цаьрга дойтур долуш хӀума дац иза. Кадыровна воккха ца вала цхьа а кхерам барий Чимаеве? Цхьа а кхерам барий аьлча, и кхерам хьанна а хуьлуш ма буй иза. Цхьа кхерам боцуш-м цхьа хӀума ца хуьлу. Амма и кхерам, и воккхавалар магадеш, оправдать деш, воккхавалар магадер долуш кхерам хилий те цунна? Иштта хӀотта деза и хаттар. ХӀунда аьлча кхерам бакъбарий, цхьа а мотиваци ярий аьлча, хӀоранна карор ду ала хӀума. ЦӀахь гергара нах бара, хӀара дан там бара, цӀахь сан банковский счёт яра, иза тӀегӀийта там бара, сан квартира яра, тӀаккха кхетий шу, цхьа аргументаци хьенан а хир ю. Амма вай хаттар иштта хӀоттадахь, хьуна воккхавала магадеш, бакъволуш, и оправдать деш кхерам хилий те? И магадеш кхерам хилла аьлла, и карор дац вайн. ХӀунда аьлча хьалхе дуьйна шайн Швецехьа а баьккхина, кху Швецехь тховкӀело хӀума а йолуш, шайн кехат а долуш. ХӀокху Швецехь шен тренировка хӀума а йина, цхьа а вукхара дина накъосталла хӀума а доцуш дона, шен къа а хьегна, дийнахь, буса кхузахь иза вевзачара дуьйцу иза дона. Иза вевзаш хилла накъостий бу кхузахь вайна бевзаш. Цара массара а даре доккху дона, къахьегар тӀехь, оцу спортехь къахьегар тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш вара иза олий. Оцу спортзал чу шен матрас хӀума хьа а еана, цу чохь шен дӀа а вуьжуш, хьала а гӀоттуш, ну, тренировка, кхин цхьа хӀума ца гуш, ну, иштта къахьоьгуш вара бохуш, даре до цара. То есть иштта шен къа хьегна, хьегна кхиамаш баьхна цо. Юха и кхиам баьккхинчул тӀаьхьа, ну, тӀаккха царна тӀевахана иза. Цундела суна ца го цигахь дона цунна. Иштта хӀинца и масала, и оправдание егга вуй, иштта волу стагана ма воккхавелла ма ца волу. Цунна беккъам бу дона, цига хӀума ала мегар дац олий. Иштта меттехь соццаг бусалба нах дона, хӀума ца олуш. ХӀара кегий чкъор тӀекхуьуш долу хӀокхарна чӀогӀа важный ду, хотя бы цхьа вне опасности берш бац, аренгахь берш, шайн ца хуург хуучуьнга хатта, кха эхь дац хаттар. Эхь ду, кхана Ӏуьйранна дона, массо а хӀума дицдина, цхьа хӀума хаа ца хууш, тӀаккха хьайн мостагӀа мила ву ца хууш лелар эхь ду, кху дуьнен чохь ду. ТӀаккха и хӀу дона, со жима волчу хенахь, любой меттехь, хьаша веанчигахь, баккхий нах вовшахкхеттачигахь, цӀера арадахар дуьйцура, и ца дуьйцуш меттиг дӀайоьрзуш яцара, наггахь доцург. ТӀаккха хӀетте цара цхьа с ненавистью ца дуьйцура и, просто дуьйцурх цара эццехь Ӏаш дара тхо, шайн гина йолу халонаш вийцара, кхидерг дуьйцура, оха ла а дугӀура кегийчаьрга цу хенахь, каждый дош дона, ой, внимательно ладугӀура. ТӀаккха хӀетте дона, оцу хасахь юкъахь всю жизнь. Ну, ша берш бацахь, хӀинца са поколениехь берш, в любом случае, хир бу-кх шорта. ТӀаккха оцу гӀазкхаш юкъахь Ӏийна ду тхо всю жизнь. ТӀаккха хӀинца-м цигахь оццул гӀазкхий вай цӀахь бан а бац. Цу хенахь гӀала йоьттина бара гӀазкхий. Нохчийн мотт ма бийца олура, тӀаккха кхидерг олура. Шай вай как будто церан махка даьхкина долуш санна, иштта Ӏаш бара-кх уьш вай цӀахь. ТӀаккха ненависть яра цаьрга дона, къамел дӀа а ца дойтура, я къамел цара хьа а ца долуш, баха а ца баьхьара. Иштта дона, мостагӀа мила ву хаа деза шен мостагӀа. Вай тахана хӀинца хӀокху тӀаьххьара тӀамехь суна лично селхана санна хилла бу-кх и тӀом. Буквально селхана санна ду-кх суна и тӀом хилла и хан. ТӀаккха цу хенахь ас хӀинца бен ойла а ца йина, 57-й годехь цӀа баьхкина-кх вай дайша, наноша. ХӀинца со жима волчу хенахь, цу хенахь кхин а кӀезиг хан хилла-кх, оказывается, хӀинца бен ойла ца йина-кх ас оцу хӀуманна. ХӀинца-м массо шо даьлла. Цул тӀаьхьа, даже оццул ах хан ца хилла-кх тхуна цу хенахь, уьш цӀа баьхкина. Иштта хаа деза массо а хӀума, вай турпалхой муьлш хилла а хаа деза, шадерг а хаа деза. ТӀаккха шайна YouTube чохь тӀекхочучигахь документальный фильмаш хьовса деза. ТӀемалоша тӀом беш, къамел деш, кхидерг деш. ТӀаккха цӀахь болчарна дам дац, шайн чохь а цара дас-нанас цхьа хӀума а дуьйцуш ца хилча, кхоьруш дона. ТӀаккха царна бакъдерг дӀакхочуьйтур, дӀакхача цхьа а вариант яц тахана. Я динца, я вуьшта историца, цхьа хӀуманца. Цхьа аьтто бац пока что. Хотя бы арахь берш буй, и цхьа ца оьшуш долу сонтанаш дуй, уьш дӀа а даьхна коьртачуьра, хьо цхьа, со нохчи ву, со самый чӀогӀа стаг ву хӀокху дуьнен чохь бохуш цхьа. И хӀумаш дӀа а даьхна, хаза дона, динца, массо а хӀуманца, майралла оьшучигахь гайта еза шу, оьшучигахь. То ца оьшучигахь дона, оьшуш дац хӀумаш леладан. Хаза дона. Кегирхой ма байцара оцу оккупанташа талхош берш. Кегирхой талхийчи, шадолу къам дона, юха тӀекхуьуш йолу поколени хӀаллакьхила дӀайолуш ю. Ассаламу алейкум. Какое для тебя является приемлемое оправдание, чтобы поступить как он? Ва алейкум ассалам. Масала, и стаг ша цхьа церан кара вахана, и цигахь царна луург дийца волавелча, иштта меттехь кхетар ву. Я хӀинца, масала, нана, хӀинца оцу Янгулбаевн хир, нана кира яхара. ХӀинца уьш царах цхьа дӀа цӀа ваханехьара. Эццехь ала мегар дара, нана кӀелхьаръяккха дина. Цхьа иштта долу хи тишу цхьа. Иштта дерг чекх ца долуьйтуш берш а карам бийр бу. Амма кхузахь цхьа бакъвала цхьа кхерам бу. Цхьа дукхах болу нах кхетар а бу иштта долу хӀуманах. Ткъа вуьшта хила там бар, цигахь иштта гергара нах бар, тӀаккха царна иштта цхьа хӀума дан там бар бохуш долу хӀума дуй. Иза бехказло яц. Как относишься к людям, которые работают в системе, допустим, сотрудники органов или журналисты, которые говорят, что всем сердцем их ненавидят, но работают кхин болх ца хиларна? Дела, йоккха, дукха нийса параллель яьли, ну, сотрудники органов, журналисты, царна юкъахь йоккха башхалла ю. Сотрудник органов, иза нахана таӀзар деш лелаш ма вуй. Вуьшта доцу нах цхьа системе болх беш болу, уьш беза ца безаш болх беш болу нах, уьш гӀолехь бу, в любом случае, дог-ойла церан нийса хилар иза доккха гӀуллакх ду. Шайна цхьа меттиг хӀума нис ма еллехь, кара ма йиннехь, цу юкъе дӀа а бевлла шайн цхьа хьанал къахьега деза цара. Амма церан дог-ойла нагахь санна церан нийса елахь, уьш вай мостагӀий бац. Шайн цхьана хӀумане хьоьжуш Ӏаш хир бу уьш, Дала мукъалахь. А органашкахь болх беш болу нах буй, органашкахь болу, Ӏедал балхахь берш буй, шайн кара герз а эцна. Я и кара герз эцнарш, ну, царна тӀехь Ӏуналла деш берш буй, уьш дӀахьокхуш, хьахьокхуш. Иштта болу нах, церан дог-ойла хуьлийла дац вай агӀор. Уьш нахана таӀзар деш лелаш бу. Кху дуьненна а вевзаш волу цу Чимаевна цхьаъ дӀагӀортар вара аьлла хетий хьуна Кадыров, и царна тӀе ца ваханехьара? И цунна цхьаъ дӀагӀоьртина аьлла цхьаъ меттиг бац вайн бевзаш. ГӀортар варий, валлахӀу аӀлам, цо хӀун дийр дара, мел гена дер дара вайна ца хаьа. Амма и ца гӀоьртиний ма хаьа вайна. Точнее, гӀоьртина аьлла ца хаьа вайна. Примерно цхьа иштта кхетам болу нах, уьш кхета безарг хӀун ду? Цхьа нохчи вуй, ваций, боху хӀумаш дӀадаха деза. Уггар дуьхьал бусулба саг ву цигахь, бусулба хилар. дин ду цигахь лаьтташ дерг. ТӀаккха хӀинца тахана, например, цхьа жамаӀат ю, ийман долуш, масалан, цхьа бераш ду, ахь шу раз олий, царна юкъера цхьаъ ара а волий, цхьа алкаш, цхьа наркоман царна дӀа а кхетий, цуьнца царна лелакхий, делахь ма дика стаг ву бохуш, мара а оьхуш. ТӀаккха сразу цхьа хаттар хир ма ду, да, ахь хӀун леладо, хьан оста? Хьо галваьлла хьо, я жин дахана хьуна чу, я хӀун хилла хьуна аьлла дуй? Иштта примерно цхьа, иштта хӀума ду-кх и, хӀинца, и спортсмен вуй, нохчи вуй, кхин дуй, и хуьлий, вай и вуьйцуш дац цхьа именно, уьш шорта бу, и воцург бу вай махкахь и спортсменаш. Церан и боьха, и боьхалла пропагандировать еш, шорта бу уьш дуьйна. Церан пропаганда ма яц, царна пропаганда еш ма бай и нах, уьш хьестабеш. Тахана, масалан, со адам ду со слабый. Тахана со хьа а лаьцна тахана, царна ток йиттина суна. ХӀара а дийца, важа а дийца аьлла, со вахийна. ХӀорш чӀогӀа дукха а беза суна, хӀорш санна нах хӀокху дуьнен чохь бац дика нах бохуш. Кхана Ӏуьйранна ас, масалан, ара а ваьлла цу махкара, сайн аравала аьтту хилахь. Иштта дара и. Ас сайгара дийцина дацара, суна тӀехь ницкъ бина дийцина дара, эр ду-кх ас. Цхьа а шеко йоцуш. Иштта хилчи, оправдание лур яра вай любойчунна. А так дуьйна, ахчан дуьхьий, власть дуьхьий, кхидолчун дуьхьий лелаш волу саг уже дуьйна, вайх ца хуьлу и саг, вайх вац и. Вай цхьа любой хӀума, вай основа хӀун ю, вай дин ма дай, вай основа пайхамар, алейхиссалату вассалам. Цуьнан цу заманахь, например, цхьа асхьаб вахана, Абу ЛахӀаб волчу а вахана, масала, Абу ЛахӀабс ахча луш хир ду шорта, цхьа, хӀун ю, цхьа, цу заманахь ма хиллий уьш, цхьа саьки, цхьа шовш. Цигахь ю Абу ЛахӀаб царний а Ӏаш. Хилча, и иштта примерно дуй, иштта рассматривать дан деза. ЛартӀахь хир дарий, дацара де. Сахьаб ма вай, дӀа а вахана, Абу ЛахӀаб царний вахийна, и волчу а Ӏаш. И пропагандировать веш, за него лета а леташ. ЛартӀахь хир ма дацара. Цхьа разница йолуш хӀума дац, абсолютно. ХӀунда аьлча, тахана бусалба динехь а дуьйна, забар шен луъ-луъург лела а деш, иштта мегаш дац хӀуманаш. Бакъдерг дийцича, Навальный иштта кху дуьненна вовзаш волу и дӀа а карчина, кхин эхь ца хеташ Ӏаш ю и Кремль. Ва, иза-м церан карахь волуш дина хӀума ма дуй. Вай параллель ялош хилча. ХӀорш царна тӀебахнарш, церан карахь ма бацара. ХӀорш шайн дукха маьрша Ӏаш болу, шайн кехат хӀума йолуш, я цхьа а депорт ярна кхерам болчу. Ӏаш нах ма бара. Дерг царна кара баха цхьа а предпосылка яцара кхеран. ХӀорш шаьш бахана бу-кх царна тӀе. Тумсо дустуми энергетик мел Рамзанс откинуться дича ма приход хир яра. ЧӀогӀа хир яра. Цу Ӏабдуллахь бохучо гӀуллакх доцург дуьйцу. Харц ву иза, нохчийн дӀадахка бохург хӀун ду. Вай къам даиман вовшийн тӀехуттуш хилла ду. Вай сплочённый хилар бахьана долуш, вай аьтто хилла латар, тохар тӀаьхьа аренца. Оьрсашца долу мостагӀалла лела дехьа ма тов, нохчалла ша долчохь дита. Ӏабдуллахь, хьоьга деш къамел долу дела, хьоьга, цкъа хьоьга жоп далийта ас юха. Вистхир ву со. Не, ас боху, нохчий дӀабахий, хӀара де, важа де боху ма дац. Ас боху хӀун ду, хӀинца вай большинство ю аьлла теш ву-кх со вай къоман юкъахь. Ну, ах хилийта, и нохчалла, и нохчий вуй олуш, и хьалдоккхуш. Бусулба ду, дин ду, хьалдаккха дезаш дерг. Цул тӀаьхьа ю национальность. Вай кхана Ӏуьйранна къематдийнахь нохчий ду аьлла, ялсамани чу догӀуьйтур дац вай. Бусулба ду аьлла догӀуьйтур ду вай. Аллахо ша боху, хьа, шен уггар диканаш шех кхоьруш, бусулба нах бу шен диканаш боху цо. Ца боху нохчий бу, дика бу ца боху цо. ТӀаккха дукха нах вайн юкъахь, и вай цхьа избранный наци ю бохуш, лелаш берш бу, хьалха-м дара, хӀинца ду дац цара. И хӀума дӀадаккха боху ас. ХӀунда аьлча дин тӀехь бен барт ца хуьлу, ца хилла цкъа а, хӀара дуьне Аллахо кхоьллинчу дуьйна дӀа дин тӀехь бен барт хуьлуш бац. Нохчий, хьо нохчий вара аьлла цуьнца, и доттагӀа хуьлу хьан, кхин хуьлу, кхана Ӏуьйранна ши дош гал ма-деллехь дӀадолуш ду и гергарло. ХӀунда аьлча Делан дуьхьа лелош дац и. ХӀан-хӀа, ду и, ду, де сам дер дац и бохур ду цхьацца. Валлахи, биллахи дер ду. Эзаршкахь дӀадаьлла а ма гина су, дӀа а ма даьлла. И ду ас бохург, нохчий, со ма ву нохчий. Тахана, например, и цхьа мунафик яцахь, сан билггал хаа а хууш, и мунафик яцахь, со а хӀуттур-кх цу нохчичунна, и динца галваьлла валахь, муха галваьлла, со а тӀе хӀуттур ву цунна, и нийсонна тӀехь валахь. Хетий, ас бохург и дац, и накъост нийса кхетта хир вац и. Дин хила дезаш ду бух вай, дин вай бух бацахь, вай цхьа а тӀаьхье яц вай. Вай хӀинца тахана кхолла гӀерташ долу и буьйхамнаш, и оккупанташ дӀа ма бахнехь, дӀа ма баьхнехь, основа цигахь, вай цхьа Ичкери а кхоьллина цигахь, Феррариш а хоьхкуш, вилланаш йина, и цу тӀе кхача гӀерташ дац вай. Вай тӀе кхача гӀерташ дерг бусулба дин, шариатехь пачхьалкх ян гӀерташ ду вай. Вай хӀинца дуьйна дӀа ният, нийса а долуш, шариат пачхьалкх, шариат долуш пачхьалкх ян гӀерташ ду вай. Шалаш чохь ахь дезахь, шалаш чохь Ӏар гӀолехь ду тахана, лайк хӀоттийна аьлла дуьйна, ток йоьттичул а. Хетий, и ду коьртаниг. Дин хила дезаш ду. Дин. Со ду ас лаьцна ала хӀума. Вай къам даиман вовшийн тӀехӀуттуш хилла бохург оцу тӀехь шеко яц, амма ца хилла вай къоман дуьхьал ваьлла волу, вай къомах волу, вай къоман мостагӀа вуй, цунна тӀехӀуттуш ма ца хилла вай къам цкъа а. Суна цкъа а ца хезна, Мазлакх Ушаевна тӀе а хӀоьттина, вай цхьанхьа цхьаъ леладина олуш. ТӀаккха и вай къомах вара аьлла цунна тӀехӀуттуш хилча, вай къоман дуьхьал ваьлла и воллушехь. ТӀаккха чӀогӀа хаза масал ду-кх хӀинца хӀокху дийношкахь нисделла. ХӀораммо ойла ян мегар долуш. Бусулба дин сийсаз деш тхуна и цхьа Делан мостагӀа ву-кх хӀинца юкъа ваьлла. И цхьа ши мекх дӀа а дахийтина. Нохчи ву и. ТӀаккха Америка вехаш цхьа гӀаьскхи ву. ЧӀогӀа вай къоман луьйш, вай зударий дан ша хӀун яа дина лелабина бу, чӀогӀа, чӀогӀа цхьа ирча хӀуманаш дуьйцу цо, вай къоман цӀе а йоккхуш. Чеченок я бохуш, иштта къамел деш стаг ву иза. ХӀара бусулба динан луьйш ву, бусулба нахана луьйш ву, нохчалла тӀе юхадерза деза вай бохуш. ХӀара. А важа нохчашна луьйш ву. Бусулба хилча а ца хилча а, башхалла йолуш вац важа ду. Я вас, хӀун яа дина, чеченцев, ваших женщин бохуш къамел деш ву важа. Кхетий шу? Хьовсалаш. ХӀара бусулба дин дуьхьал ша волу дера, вукхунна хӀара цхьанхьа ган а гой, кхуьнца зӀене волу важа. Нохчийн зударшна луьйш верг вуй. ХӀокхо цуьнца хаза а хеташ, эфир йо цхьаьна. Цу шинна цхьаьна кхеттарг хӀун ду? Бусулба дин шинна а ца деза. ТӀаккха и нохчашна лерра хӀокхунна мегаш ду, хӀара хӀокхунна новкъа дац но. ХӀунда аьлча хӀокхунна гергахьа и луьйш волу нохчи уьш бусулба нах бу. КхидӀа вукхо билгалдоккхуш дац иза. Вукхо ца боху, именно шу бусулба болу нохчий. Ас хӀара дина ца боху вукхо. Шу нохчашна бохуш къамел деш ву важа. А хӀокхунна гергахьа бусулба нах бара хӀокху буьйсанаш хӀума, тӀаккха со бусулба нахана дуьхьал ву, олу хӀокхо цуьнца вийла а вуьйлуш. У этих мусульман там, хӀун яа дина, мин яа дина, у них в Коране написано бохуш, цуьнца вийла а вуьйлуш эфир еш ву хӀара. ТӀаккха хӀинца хьоьга боху аса, нохчашна чӀогӀа тӀехӀотта веза бохуш верг ву, хьоьга боху аса. ХӀинца хӀара нохчи хӀокхунна тӀехӀотта везий? ХӀинца кхана оцуьнца, гӀаьскхичуьнца дов долу хӀокху нохчашна. ТӀехӀотта везий оцу нохчичунна? И хаттар дац, но и нохчи хуьлу иза, но, масала, бусулба динна дуьхьал ваьллачул тӀаьхьа хьуна нохчи вуй, и суна ма вац иза нохчи. И сан мотт буьйцуш, къомах хьаваьлла хир ву иза, но, амма суна нохчи ма вац иза. ХӀунда аьлча оцу нохчийн орамах ша дӀахаьдда иза, ша дӀакъаьстина иза. Масала, цхьанхьа оьрсичуьнга, керста стагига, там, маре яхана йолу нохчийн цхьана ден-ненан йоӀ, я да цӀера ду, яхана цхьана гӀаьскхичуьнца яха вахийча, цунна бераш а дина. Масала, нохчий хуьлу иза? Оцу нохчийн дех-ненах и хьаеллера аьлла. Ца хуьлу де, вай дӀакъасталуш ма ю иза къомах. Иштта хьал ма дуй кхузахь. Ткъа нагахь санна, хӀан-хӀа, и кхидерг ду, дон, хӀорш иштта ма бац и, уьш санна, дон, иштта дуьхьал бевлла ахь алахь, тӀаккха хьоьга хаттар ду. ТӀаккха хьан доза мичахь дӀадолалуш ду, дон? Мичахь бу и хьакхина болу сиз буй? ХӀара нохчичун, нохчийн зударшна лийна волу гӀазкхичун цо кху эфирехь, масала, и нохчий я бусалба динан дуьхьал ваьлча, иза хьуна нохчи волчу дӀаволу. А ткъа дона хьан нохчийн къомаца мостагӀалла долчарна воккха а велла, нохчий бойуш дона, нохчий чубухкуш, гӀазкхий низамаш царний, гӀазкхий набахти дӀа а оьгӀуьйтуш волу иза тӀаккха нохчи вуьсу хьуна. Хьан мегар ду иза ца вуьсу суна. А цунна а ву аьлла, и ша и болх беш вацахь а, амма цо беш болу болх къобал беш. Цунна посташ язъеш дийла шу. Гой шуна, мичахь ду и шу доза дона? Мича тӀера дӀадолалуш ду шу иза? Шу тӀе хӀуттур долу. И хенаш, аша деш долу цхьа я деза къамел дуй, нохчи хилчахьана вай бохуш, и деза къамел иштта муьлхха волу нохчи шуна догӀуш дац шуна. И шен нохчи а волуш, нохчалла лардеш волу нохчи вуй, мел чӀогӀа цуьнгахь гӀалат далахь, цхьа ледарлонаш цуьнгахь ялахь а, амма иза оцу араваьлла вацахь иза оцу нохчалли чуьра. Эццехь хуьлуш ду иза. Цунна накъосталла дар, цунна орцах валар. Амма оцу нохчаллина и дуьхьал ваьллачул тӀаьхьа, цуьнца хуьлуш дац иза. Оцу нохчичуьнца санна юкъаметтиг ца хуьлу цуьнца. Гергарло а ца леладо цуьнца. Доза царна шайна а ца хаьа, доза хӀун ду, дац а, мичахь ду. И ду ас бохург, ас сразу дӀаэлира. Нийсонна тӀехь а волуш, бусулба а волуш, мунафик и вацахь. Мунафик обязательно кадыровец хила везаш вац, мунафик шорта бу дуьйна, кадыровцаш боцурш, царна юкъахь боцурш ду. ХӀинца хӀокху аренгахь хийла дуьйна, 25 а, 30 а шо долуш кегий бац кхуьш, кхин а совнах 30 сов а хир ду сайна. Воккха суна цхьаъ а кепара мара тӀе Ӏоттабелча, хьа а ца хьожуш, 100% со нохчи вуй хаьа цунна, суна тем более хаьа и нохчи вуй, я салам дац, я цхьа хӀума а дац, гӀиллакх а дац, сан кӀентан, сан бераш хила а мегар долуш кегий нах бу уьш, гӀиллакх, гӀуллакх дац. Наггахь нисло-кх и самаберш. ТӀаккха, хӀун ю дуьйна, суна сайлац, со жима волуш хенахь, цхьа шо воккха хилчи а, корта вахьа бохург кхо дуьйна. Цхьа шо хьалха цхьа воккха хилчи а дуьйна. ХӀинца дуьйна, цхьацца болчеран вообще цхьа гӀиллакх яц, хӀума яц, цхьа хӀума яц. Ойла еза цхьа жима. И корта Аллахо ойла белла бу вайн дуьйна. Нохчий, ца нохчий, хӀарий, важий бохуш, хӀуманаш дуьйна, и сонта хӀуманаш дӀадала деза. Вай нохчий дац баьхчи, нохчий ду вай дуьйна. Йо, тӀаккха а боху, нохчи хилар дац, нохчи вай иштта а ду. Шегахь долчуьнгахь гӀиллакх а ду, гӀуллакх а ду, Африкехь Ӏаш валахь, я цуьнгара дӀа а даккхалур дац, доцчуьнгахь хила а ца хилла, я хир а дац. Коьртаниг дин ду боху ас. Со харцо бохучо харцо ала, дин ду, къематдийнахь вай хӀокху дуьнен чохь деха дегӀар долуш дац. Дин ду коьртаниг уггар. Вай дин ца хилчи, вай хӀаллакьхила дӀадевр ду. Суна мила дагавелла хаьа, там со пример ярича, цхьа депутат вацара цхьа. Мила вара, шу нохчийн зударий, шайна хӀунда ца мега бохуш верг, шуна мега бохуш волу Апти цаьршинна дов даьлча, хьанна де хӀуттур вара те? Нохчи ву боху Апти. ХӀа, иштта дукха ма дуй и масалш, амма хӀинца кхин а хаза дерг яздина хӀокхо. Бусулба дин чуьра араваьлларг нохчо вац боху кхо. Нохчийн къоман дуьхьал ваьлларг нохчо вац боху. ТӀаккха кхин цул совдаьлла вай а ца боху хьуна хӀума. ТӀаккха и оцу нохчийн къоман дуьхьал ваьллачун хьоьга тӀе ма хӀотта боху вай. Вай хьоьга кхин хӀума ца боху. Нохчийн къоман дуьхьал ваьлларг вуй, иза, уьш берг ву хьуна иза. Иза нагахь санна UFC летташ валахь, иза цхьаннахь дона СВО валахь, и хӀуммет Европехь лелаш валахь, и шаберш цхьаъ ма ву. Царна я дог лаза, я царна ойла а ца оьшу вай. Шаьш болчара Ӏадбита, вовшех ладийта. Ахь ца боху, вукхо боху, важа ву нохчашна дуьхьал, вац хьуна и нохчашна дуьхьал, оцунах нийса ца кхетта. Гомзо, хезанца. Салам алейкум. Хеза. Ва алейкум салам. И Америкехь ву элира ахь, нохчий зударий сий тӀе хуьйцуш волу и гӀазкхи? Ву, ву, Америкехь ву. Блогер вуй, вуй? Ву, блогер ву-кх иза, иза йоккха машен хоьхкуш. Йоккха машен хоьхкуш хенахь видеош юху цо, вуьшта цӀахь волуш видеош юху цо. Оцу Карпенкоца эфир йира цо, юха хӀинца, маца йина ца хаьа суна тӀаьхьара чукхоьссина. Оцу и мекх долуш волу, вайх волу и цхьа Дела мостагӀа вац, хӀинца цхьана эфир еш гира суна цо. И пен тӀехь яздинарг депортировать вина ма боху. Пен тӀехь яздинарг и Парижехь иза, Эйфелево бов йолчу яздинарг хир ду, ахь дуьйцург суна ца хаьа хьуна, суна ца хезна хьуна. ДӀадохуш-м бац уьш оцу яздинарг. Мелло турист цига воьдуш ву хӀинца. Ну. Къаьстина вай блогерш хуьлу цига дӀа а боьлхий видеош йохуш, сарч дохуш. И блогер YouTube чохь вуй? YouTube чохь ву, цхьана кхечанхьа хила мега иза. TikTok чохь хила мега иза. YouTube чохь вуй хаьа суна билггал. Амма TikTok чохь ю моьттуш ву со цуьнан аккаунт. Вайнаш-м хӀун дара хьуна, да, вон ца дуьсу соьга, цига цхьа Наташка а йоьдий, цо сурт даьккхича. ХӀунда суна хазахета цига Наташка а яхана цо сурт даьккхича. ХӀун ду цигахь яздинарг, Тумсо? Цигахь Чечня, Дагестан, Ингушетия, галнаш аьлла. Цхьа хӀуманаш ду цигахь яздина. ГӀазкхийн маттахь яздина. ГӀазкхийн элпанашца яздина. Оцу Эйфелева башни тӀехь, да? ХӀан, хӀан, Эйфелева башни тӀе цхьа смотровой ю-кх цигахь, Гитлеран ду-кх цига сурт. Оцу тӀера, оцу смотровой тӀера нис, Эйфелева башни хьагуш, цхьа массара сарч дохуш меттиг ю-кх и. Оцу Парижехь. Оцу смотровой тӀехь яздина иза. Им хӀума дац, хьуна оцу и нур лам бац, Меккера. Оцу нис уже хьалаваьллачу хенахь, и нана даккхий буквы стани Рамзан Кадыров аьлла яздина цхьаммо. И дӀадаьккхина, ца даьккхина ца хаьа суна, цу хенахь ма дара и. Оцу цхьа краска ца хуьлу, цхьа баллончик цо, цуьнца цхьаьна. Цуьнца кумир, кумир олий, хӀун олу цунах? Поклонник ван яздина хир, фанат ван яздина хир, леринца тӀе хьалаваьлла. Валлахь, хир дац хьуна со и веза а везаш, иза саг хеташ яздина. Цуьнгара цхьа йожар яцара, цхьа пайда хир бацара, шена яздина хир ду-кх. Декъара. Хир ду дера юха, сарч дехьа телефон царна юха дӀадаьхна, дӀатесна хир ду. Ша яздина. Дела да хир дац, цхьа хӀума, цхьа а пайда хир ма бац хьуна цунах, вукхара тергал дийр ма дац. СубхьаналлахӀ, со цец хьанна волу аьлча, и именно хӀинца-м уже ша хӀун юьйцу а лела ца луш ву и цу хенахь, и могуш волчу хенахь. И именно цунна цхьа хазахеташ долу хӀуманаш хӀинца цхьа вахийна дац, цхьа днями, ночами ойланаш йичи дагадогӀур дац суна оцу нахана, и лизоблюдец яц, цу хенахь цунна и мотт хьоьхуш цхьа, цунна хазахеташ долу и хӀуманаш дага а догӀур и царна цхьа шайтӀанаш, и цхьа хӀуманаш дуьйцу цуьнга, юха цуьнгара цхьа хӀуманаш выбивать дан, яхча, цхьа хӀума выбивать дан гӀерташ. Доккха хӀума ду и, да? Шуна хазахетар ду дера, бах, шу дуьхьа дохуш, дай иза. ХӀунда тхуна хазахеташ хилча? Хьуна хӀунда ца хета? Хьуна хазахеташ, хазахета ма деза хьуна. Иза хьадис ду-кх: тот, кто возгордился своим происхождением, аьлла, и хьадисан талламне а тӀаккха иштта пачхьалкхехь митинг яра цхьа проблема яц иза. ТӀаккха иштта меттехьа иштта масал догӀур дац, хӀокхо, хӀокхара вай пачхьалкхе баьккхина дича, вай мегар ма дац, тӀаккха цигахь хӀун деш ю, цигахь магийна долу дерг деш ю. Цундела хӀинца хӀокхахь дерг муха ду, суна ца хаьа цигахь, Францехь, сайн ца хуу дерг бохуш ду шуна аса. И цигахь дан мегаш ца хилар, дихкина хилар, иза ца хаьа суна, дихкина далахь нийса дина иза, динчу. Амма вуьшта иза доцург цигахь кхидолу хӀуманаш гира суна яздина. И ша долу хӀума хӀокху цхьаммо я хӀара вай дуьйцуш долу йозанаш яздинчара яздина ду аьлла ца хета суна. Цундела цхьа дукха кӀоршаме ду, да, слишком строго, я думаю, тоже подходить не нужно. Цхьа мукъа цигахь кхин цхьа а хӀума яздина а доцуш, и яздар цигахь цхьа доккха зулам дар долуш, иштта хӀума далахьара хир дара иза. А вуьшта Франци вайн йовза ма йевзина цига. Массанхьа а ду-кх и хӀуманаш яздина ду, и яздар цхьа доккха зулам хийташ хӀума дац цигахь. Вац хьуна, хӀара вац хьуна ас вуьйцуш волу блогер. ХӀара-м Украинера вара. ХӀара газ дукха хан ю суна, хӀара накъост, Вольнов бохуш вара, хӀара ву цхьа Делан мостагӀа. Но хӀара къайладаьлла дукха хан ю. Важа Америкера цхьа гӀаьскхи ву. ХӀара ваша мацим хӀу бязи чу. И цхьа аьлла ву, и хьагӀутта и цхьа Москва, Багаевниг чу текхина волу. Можешь привести довод, по которому ты вывел Чимаева из ислама, бах? Валлахи, я думал, ты умеренный и не делаешь радикал ву кхидон, радикальный кхетам тӀехь волуш, оцу кхетам тӀехь волуш, и дехьарнаш, уьш муртадаш бу цунна, уьш керист бу цунна, цаьрца цхьа жимма а, цхьа шеконашкахь верг а ву цунна иштта, муртад ву цунна, керист ву цунна. Иштта хууш волу, вевзаш волу Чимаев, оцу кхетам тӀехь ву аьлла волу вевзаш волу Чимаев, юха ваха а воьду, ша муртадаш бу баьхна болу, керист нах бу баьхна болчу нахана и тӀевоьду. ТӀаккха хӀинца суна са гергахь цунна тӀаккха хӀун хьал хила деза? Кхин хӀума ца хилча, и цхьа хӀума тоьар дацара суна. Суна муха хийта веза иза тӀаккха? Муса бусулба хийта веза суна иза? Муха? Иза оцу керист нахана тӀевахана, оцу керист нехан пропаганда а еш, ну, цаьрца дӀа а ийвелла. Ша царах ву, уьш шех бу аьлла лелаш хилар и цхьа хӀума тоьар дара, амма и ца хилча, цунах хууш дерг хӀара хӀума ма дуй кхин. Цкъа хӀокху цхьанна крайний агӀо а лаьцна, окху агӀонна тӀехь оцарна такфир деш хилла волу стага, юха оцу такфир ша деш хилла болчу нахана и тӀевахана хилча, тӀаккха уьш берг хуьлу иза? ТӀаккха цунна хилла болу, цунна кхетам тӀехь. Мел ву со, цо царна хадош хилла болу мах тахана ас цунна шена а хадабар тӀаккха нийса ца хуьлу? Уьш налево, направо такфираш со деш вац хьуна. Амма цхьадолу хӀуманаш тӀехь, цхьа явно долу хӀуманаш тӀехь, масала, Кадыровни, мила ву иза, Межиевни, Делимхановни, Иудовни, царна тӀехь-м яц а шеко, уьш бусулба хетий, масала, ца хета, дера ца хета, уьш цхьа а бусулба бац. Валла, вац суна везаш, мне просто интересно, есть у тебя довод, да ещё и я им тоже делаю бы. Ну, тӀаккха соьга хӀун хеттарш ду хьан, если ты им тоже делаешь? Какие вопросы ко мне тогда? Адилов оправдание лоя бах после того, как ушёл непобеждённым. Адилов у нас кхузза дӀало, дӀало, дӀало аьлла, дӀаелира и оправдание. И непобеждённым дӀаваханчул тӀаьхьа. И цхьа масал дацара, Томсо, оцу пайхамар, алейхиссалату вассалам, уьш Макках чу баханера уьш, цхьа подробность йицъелла суна, детальш. В общем, цара бусулба нах цигахь хиджра ца еш, бисина болу, шайн тӀе яхьийта бу для количества, шаьш дукха ду моттийта. Йо, в итоге царна юкъахь пайхамаре деваша а нисло, Ӏаббас хуьлу моьтту суна. ТӀаккха Ӏаббас ша бусулба вуй хаа ма хаьа хьуна, ша дин тӀе эцна вуй хаа ма хаьа хьуна, кхарна юкъахь ша вала аьлча, шен бӀаьрг шена Ӏагуш дерг хьо кхарна юкъахь хилар ду, олу цо цуьнга, шен девешига. Кхуьнгара выкуп полностью, до последнего дирхама выкуп хьаэца олий. Шен бӀаьрг шена хьагуш дерг хьо кхарна юкъахь хилар ду, хьан дагахь хӀун ду шена ца хаьа, олу цо. Иштта дона, царна юкъахь хилар хьагуш ду-кх, кхарна Ӏуьйранна царна е езаш йолу наказание ахь хьалха ма-аллара, хӀоранна дона, церан, муха олу гӀазкхийн маттахь, по тягости преступления хир ю царна, иншааллах. А так, царна юкъахь хилар ду хьагуш дерг. Дустум бакъалла цхьа приземлить ви оцу аварис хьалха ма-хиллара, шех бӀобулуш вац, хӀинца вац. Бакъ дуй, ну, цхьа чӀогӀа хийци иза дона, оцу аварис. И ша хийцара совнах, цунах хилла йолу Цунах хилла болу сатийсам, дог вела хӀума, цунна де а хийцачунах тера ду. Цхьа хьалха санна иза хьалха теттар дац цунна иза. Дика иза ходразвал хӀума дика юханчунах тера ду цунна. Не виновата я, он сам пришёл, барец. Вай тӀом болуш, вай юкъа мин лелайора ша багӀахьа. ХӀинца хьо Украине, России тӀом болуш. ТӀом болуш-м гӀо юккъехь калоприёмник ю оцу падишахи. Иза боьха мин ма ю и хӀинца лелош ерг. ХӀинца эккхачу хенахь боьха эккха валло. Химический заражение еш. Шин гуна. Алла, иза лелош-м ца хилла те цо от страха. Уьш яхача Аптисичун санна маржанал кхуьуш. Катрина энергетик мел я. Так, тур. Гандел хьалхар ма ду. Шахидов ма вац хӀинца хьалха санна жигара, хӀума-м ца хилла цунна. ХӀума-м ца хилла цунна, амма къамела жигаралла дӀа ма даьлла цунна. Тумсо цум чуьра ламаз санна чуьйна чу ведаре хьо. ДагадогӀу суна, цу доккха маьждиг чу ца баха, дукха вежарий гуллора цу чохь. Делахь суна, со хилла мега цу чохь, иштта нисвелла хила мега со оцу чохь, дага-м ца догӀу суна, ма дийша, цу цум чуьра ламазан чохь нисвелла. Амма цхьа цу чу ца ваха боху, и цхьа рузбий иштта хӀума далахьама, билггал со цу чу нисвелла вац, рузба деш, хезна дац суна цу чу. Вуьш цхьа ламазан ца хаьа суна цига нисвеллачу метте ламаз дина хила мега ас, амма дага-м ца догӀу суна и боху. Валлахь, ваша, суна дукха веза хьо, но у нас разные мнения насчёт такфира к Чимаеву. Чтобы ты понимал, я с ним даже за один стол не сел бы. Не думаю, я его как-то защищаю, несмотря на что-то. У нас разное мнение, ты всё равно мой брат, которого я люблю. Делахь, сан хьоьга цхьа а претензия яц, сан ваша, хьуна ца лаьцна цунна цхьа, усал дин чохь ву иза, бусал ву иза, аьлла, хьуна хийтар аьлла. Цхьа хьо галваьлла вуй, цхьа абсолютно сан чӀогӀа, толерантный ву-кх со, но к подобным разногласиям, да, по поводу личности. Цундела суна проблема яц хьуна иза, хьуна ца хилчахьана. И вай бусулба нахана юкъахь иштта и хила деза аьлла хета суна, да, цхьа личносташ яц, царна тӀехула вовшийн оьгӀаз оьхуш, вовшийн, цхьаболчарна такфирш деш гина вайна. Шайна бусулба ца хеташ волу стагана. Шайна бусулба ца хеташ волу стаг ву, цхьанне иза бусулба хеташ хилча, дукха цунна такфир деш иштта меттигаш гина вайна. Цундела суна и проблема ца хета хьуна. И проблема маца хир ю, а цу тӀехула хьо нахана иза лаахь а ца лаахь а, хьуна и бусулба хета веза бохуш, хьо коча тӀегӀолой, ва эццахь дӀайолалур ю и проблема, эццахь питана долалур ду. ТӀаккха со вуллу нагахь санна хьан коча тӀе, хьуна иза, хьуна иштта хета веза, хьуна керста хета веза бохуш, тӀаккха хир ду. А вуьшта хьуна иштта хета, суна иштта хета, вовшийн цхьа, шенаг тӀедаккха ца гӀерташ вай Ӏадмел Ӏа. Цхьа а вайн юкъахь ца кхетам бац. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хаттар дан мега кху чохь? Дера мега. Мне вот интересно, ахь хӀунда цунна такфир дахь, деш дӀаян, просто я в начале разговора отсутствовал. И вукху хӀунда ца до цунна деш дацахь? То есть какие он оправдания и какие ты обвинения? И Саид вакъвелла жима хьалха йовзийтира ас. Сан доцца юкъа олу ас. Цо хӀунда ца до, и ца хаьа суна, кху чохь яздина дац суна, нагахь санна яздан дӀадоьшур ду вай. Суна хуург цунах лаьцна. ХӀокху метте Швецехь Ӏаьржачеран волна тӀехь лелла стаг ву иза. Церан хьалхаваьллачун байӀат дан деза массара а дон бохуш, иштта кхузахь. И пропаганда еш. И иштта и лелаш волчу хенахьа, и цӀернаш, ну, уьш муртадаш бу, и керста нах бу, Уьш муртадаш ца хийтаг, уьш кераст ца хийтаг, кераст ву бохуш. Иштта оцу волна тӀехь лелла стаг ву и кхузахь. ТӀаккха юха царна вахана оцу, окхо кераст ву баьхна болу нахана тӀе а вахана, царна юкъе дӀа а тарвелла ваха хиъна иза. ТӀаккха суна муха хийта веза иза бусалба. Цо хьадийцина долу хӀума царна, уьш кераст нах бу, тӀаккха хӀара ша дӀа а вахана, со а царах ву, уьш сох бу аьлла цига ваха хиъна иза, ну, цундела. Суна иш берг ву иза. А вуьшта, и ца хилча, царна юкъахь, масала, хӀинца массарна цхьа поголовно цигахь такфираш дой ца до. Цаьрца йолу дог-ойла муха ю, хӀинца Ӏелимчу нах шиӀиташах лаьцна муха олу, церан хьалха бевлла болу цхьа, церан Ӏелим нах бу бохуш берш, царна такфир до-кх Ӏелимчу нах. Амма до цхьа рогӀлера вахархо вац шиӀит. Цунна ца до. Масала, иза как жахӀил ву иза олу-кх. ХӀинца иштта хьал ду церан цхьа высшая лига, иза цхьа а шеко йоцуш, ну, уьш бусалба ма бац, суна бусалба ца хета уьш. ТӀаккха хӀара церан оцу высшая лиги юкъе вахана. То есть сагергахь Кадыров, Иудов, Делимханов, цхьа иштта болу нах буй, Межиев, Хитанаев, уьш санна волуш волу стаг, ну, как бы, по нему вопросов нет. А вуьшта цхьа рядовой, цхьа иштта волу, цхьа поголовно, но массарна а деш дац. Иштта ю сан дог-ойла. Оцо язъяьнна нагахь санна дӀаюьйшур ю оцу. Эга, ас ма аллара, и чу волуш, ара волуш, ас къамелан. И тӀаьхьа ца кхиира со, и я помню, сан брато элира кху чохь. Юха со чу ваьлча, уггар хьалха бусалба хила деза вай, нохчий дуй аьлла догӀу дац вай, элира цо, ялсамани. И цхьа Стрикленд вуьйцуш брат вара нах чухула со. Цуьнга аьлла аьлла сан ваша, и Стрикленд вац, цо Чимаевна аьлла Ӏатахьарем, проблема яц, и дац. Иза кераст ву, яра кераст ву. Хуй, цхьаболчарна гергахь дац. Ну, нохчий бохуш дуьйцу цо, Стрикленд дац хӀинца. Оцу хьокъехь хьуна цунна йоьттийла ца лаьара, как бы, ну, цунна бат чоьхьа ца лаьара хьуна цунна. В этом плане боху хьуна ас юха тӀаккха. Сан цхьа муртад яхьчи, ша санна ваха кераст яхьчи, цхьа башха вуьйте, ца йолу къам дуьйцуш ма вуй цигахь. А хӀун олу цо цигахь, кху цига къомах лаьцна? И хезна дац хьуна суна? Ну, нохчий къиза нах буй, нохчий хьа а богӀий, цо обычно Чимаев йоккхуш йолу цӀе яц, и цӀе а йоккхий, иштта лелий, ну, типа, толпой лелий бохуш, хӀумаш дуьйцу цо. В принципе, цаьршинна мила тоьчу цхьа бусалба сагана барбир хила дезаш ду аьлла хета суна, соьга хаьттича. Бусалба саг и санна йолу цхьа поединкаш хьежа веза аьлла а ца хета суна, раз уж бусалба саг как бы берёт, грех на душу. Всё равно цхьа хӀара-м вуй хууш ма вуй дац, тӀаккха вукхунна важа Ӏаш хӀотташ дика дацара. Вот цхьа иштта ду яки, мнение ю-кх сан цу ман тӀехь дац. Цу, я укхунгахьа, я вукхунгахьа болеть деш вац вообще фанатом смешанных единоборств не бываю. Не бываю, вас не являюсь. И насчёт байъата тоже хотел сказать, насколько я знаю, насколько братья из той страны говорили, ша цхьаъ вац и цун вежарий тӀехь бара баккхийш иштта цхьа жёсткой волне цхьана хана чохь. Да, шеко яц цу тӀе. Кхузахь. Уьш бевзачарна массара а дарий деш хӀума ду-кх. Вежарий аьлла ши, цунна воккха волу ваша. И долуш ду. А оцу Стрикландах лаьцна суна хезна дацара хьуна, нохчашах лаьцна дина долу къамел. Суна гина йолу и отрывкаш кхийсина суна, цо Чимаевах лаьцна къамел деш, цо цигахь цхьа а харц хӀума ца боху, ирча олу цо олуш дерг. Амма харц дерг дуьйцу аьлла йиш яц цуьнга. Ахь эш беттина, новкъахь доцург аьлла, аьлла. Дерг боху цо цигахь, Чимаевах лаьцна. Вуьшта нохчашах лаьцна цо бохург, цу юкъера хьадаьккхина хир ду, и суна ца хезна. Оцо ша оцу Венский Анзора санна мохь баьстина цунца. Мохь бастар совнах. Как бы хӀинца оцу Анзориг муха яра, цо аьлча, цхьа, Ӏовсал хир ю и дац. Алла, Аллахьан йолу Ӏесалла хир ю-кх бусалба сагахь. И хазахетар-кх цо и аьлча, цунна маттахула и аьлча хазахетар-кх, хьуна луург дара-кх цо олура, но айхьа ала, ма аьлча ма, дего яхьо ца вуьтур-кх. Иштта хӀума ду цо цуьнга дуьйцург, дам, нохчий буьйцу цо цигахь. Цо дукха ма юьйцу и роликаш. Цо именно и Чимаев охьатеӀош. Оцу сих-сих ши оцу роликаш тӀехь нохчий буьйцу цо. Тумсо, тӀаккха хила йиш юй вай иштта хӀоранна шен-шен дог-ойла такфирах лаьцна? Хила йиш ю дера. Далла шен Къуръан чохь, пайхамарси, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь такфир динчунах лаьцна хила йиш яц вай, эс тӀехь ши дог-ойла хила йиш йолуш яц. А вуьшта, иштта хьадеана, йоза а доцуш цхьанхьа, цхьа билгалонаш царна деш долу такфир дуй, цу тӀехь хила йиш йолуш бу дера и къовсам. Даима иштта хьадеана ма ду иза. Ӏеламчу нахана юкъахь и къийсамаш хилла. Билггал цхьа нахах лаьцна а хилла. ТӀаккха цхьа хӀума деш болчу нахах лаьцна а хилла. Масала, цхьа хӀума деш ву иза, ламаз деш вац и, масала, ламаз ши-ши дитина вац иза, оьшуш дац аьлла, масала, цхьаьна бац и къовсам. Амма и къобал деш, и деш дуьйгӀа хууш, и деш воцуш, чун такфир ца деш берш хилла, масала. Деш берш бу. Кхидолу бусалба дин чуьра рукнаш, цунах и дитинчун, закат дитинчун, масала, такфир деш берш, ца деш берш. И къийсамаш даима хилла бу. Цундела цу тӀехула коьртаниг хӀун ду, оцу тӀехула бусалба нахана юкъахь цхьа питанаш ца даржадар. Вайн юкъахь бале даьлла тӀаьхьара 15 шар чохь иштта хир ду кхидӀа. Иза оцу тӀехула бусалба нахана юкъахь питанаш даржадар, и ду вайн бале даьлларг. Эггар ду хьуна ца хетий, иза хьан дог-ойла ю, хьайца ойла хир ю хьан. Хьуна хетий, ну, мегар ду иза, мегаш ду хьан дог-ойла. Вайн юкъахь цу тӀехула питана ма де, вай цхьа вежарий ду, цхьа ламаз, цхьа хӀума, вовшийн доӀа дар. И хӀума гал ца даьккхича. А вай цхьа бале дийла дуьйлай, цу нахана коча оьхуш ду, хьо хӀокхунна такфир деш вуй, ву, масала, хьан дан бакъо яц, а хӀунда до? ХӀинца тоба ю-кх кхузахь Европехь яьржина дона. Хьан коча оьхкуш дона. Я Кадырован такфир дан йиш яц, и такфир Кадырован ца догӀуш дина, юха да кхерам бай, цхьа хьуна хӀинца сагатдеш бохуш, хьадийцарехь. ХӀинца такфир суна юхадарна кхоьруш, суна сагатдеш язъеш бу-кх уьш дона. Ша хьа а бах цара, суна сагатдеш яздеш дона. Хьуна юхадарна кхоьруш. Хьай Дела, хьуна бакъвала суна сагатдеш, сох дог лозуш, сан бусалба ваша хьо валахь, Дела реза хуьлда, сагатдан оьшуш хьал дац. И Кадыровна дина долу такфир цхьа юхадерзана ца кхоьру вай дуй. Хьай паргӀат, хьо со дукха везаш, сох дог лозуш хьо валахь, хьай доӀа хӀума а деш, коча ма эха. И коча эгӀар дуьйладелча дуй, хӀинца иштта, цунна дан йиш яц и бохуш, хьан коча эгӀа волавелча, со хьан коча эгӀа волавелча, хьо оцунна деш, хӀунда вац Ӏа дан деза. ТӀаккха и питана даьржа вайн юкъахь, юха вай вовшийн мостагӀалла лоций цхьанхьа гича, вовшийн салам ца луш, цхьаьна ламаз ца деш, вовшийн гича ца мегаш хьал тӀедолу. Оцунах лардала деза кху дина. Ну, бусалба нахана луьйш йолу газ заблокировать муха йойтур яра, хьоьга муха йойтур йолу бусалба нахана лер, и луьйш волу платформа яц, ну, цу тӀехь бусалба нахана лер дихкина дац, ну, ма тов бусалба нахана лийш йолуш ву иза, ну, хьоьга блокнот волур вац, долуш дерг хӀун ду, цунна ца хьажар. Кхин дан хӀума дац иштта сагана. Тумсо, и вай доттагӀа вац, и сын Кавказа вообще. Пасынок вай. Пасынок. Небрачный сын Кавказа. Оцу Францерчара ма чӀогӀа Ӏадайна баьхкина оцу. Тулузе машен ваккхар сан, ода ма ведда. И видео гина суна цхьа машен, цхьана ойла йистехь лаьтташ ю. И накъост вац батаьрчу хенахь цхьа эфир еш, хӀума деш гуш. Суна со а вац боху цунна тӀе нислуш. Цул хьалха вай и цара вай шортс латийча, TikTok латийча, хӀуъ латийча, оцу накъостана тӀе ма нислора. Даим эфирехь вара иза, цхьана вуьйцуш эфирехь вара иза, яа хӀума еш эфирехь вара иза, оцу берашна цхьаъ дуьйцуш эфирехь вара иза. ХӀинца тӀап а вайна. Цо хаза нисъелла галнаш хьайира цхьана эфирехь. Дела, и галнаш еш, ма бо, это полезный контент, я бы сказал. Методика я цо гайтина йолу. Ну, реально, рабочая. Иштта ши, и цхьа полезный контент еш иза. А вохуш вахаре. Политика вайза гӀерташ. Да, я тоже цхьа полезный контент ю аьлла хийтира суна, потому что цхьайолу зудчо и йина ца йолуш и галнаш дац. Ца уже заказать йича дара тӀе йо хӀума луьйсу-кх. Так можно поучиться у него. Цара цхьа пхи-ялх кино ма йира берте, тӀевеаний, ца веаний, берте лоьхуш лаьллий бохуш. Делахь, хӀинца ца ю тӀаьхьа кино. Хаза йоккха цара монтаж ма, цара и набат яц, чохь тухуш, ду-ду-ду-ду-ду бохуш. Иза цхьа вуйнсина набат тухуш. Дика хуьлу, я согласен, церан видео хӀума хьажа дог дохуш хуьлу. Многосерийка мегар дара цунах. Приключения внебрачного сына Кавказа. Дела. Элам, шуна хаа дац. Хьан ца буьту шина? Ши пара Европе бара. Массара цунна жалоба язйича, и канал блокировать йийр яц. Йийр яц. Иштта болх ца бо оцу жалоба. Шен гала карчош Ӏа тӀахьаре багӀари, багӀи, а дера баккха, и гал дика карчора цо, бо и дира. Цу урс царна иштта хадош лаьтташ. И бусалба нах вуьтуш берш бац. Оцу язош чу. Цига чохь шорт, иза ю хьуна цара именно угрозаш яц цара бусалба нахана еш йолу. Очень много я заметил, угроз у них есть на канале. Можно их просто записать, иштта. Я ма говорил, царна жалобу, если жалобу делать. Нагахь санна цигахь, если там есть прямые угрозы, то это как травля лоруш ю иза. Так там в жалобах есть этот пункт, как травля. Но там нужно указать именно где, в каком месте, тайм-код хӀума. Вукхара модераторш хьовса хьовсина болу цигахь ила. Они, да, примут меры. Зачем такое длинное название «Внебрачный сын Кавказа», если есть короткое слово «бастард Кавказа»? Не, это не так звучит «бастард». Тем более «сын Кавказа» звучит, а цу хьалха дош ду, внебрачный. Мама ца баха. Получается, ничего не меняет. Точнее, а дош, я внебрачный, а то дош. Из-за определённых узких кругов, Зорбане дахар хаза хир дац. Цкъачунна шен машен дӀайигийзара цо боху дийша. Цига Францехь дон цхьа кест-кеста машенаш чубуьллуш йийра, хӀумаш ма леладой нах. Вочу нах. Цундела хӀоам бу-кх. Чуьра цара цхьа хьагӀахь. Зен хир ду оцу пекъаран, иштта вац и баш. Дикачу хьолехь. Даим дон цхьа тӀе ца тоьуш, цхьа ахча оьшуш, цхьа гӀо оьшуш, цхьа кхайкхамаш беш хуьлу иза дон иза и машен чу а бевлла цара цхьа зен дахь, юха нахе орца де дезар ду цунна. Тулузе кхаччалц дон, вахана-м хилла, миллигера дена. Ну, дагадеана те. Эцу сахьабин дӀаелча дика хир яра, эцун цу сахьабин пична хӀума кходош Ӏедал долуш ма вуй. Машен ма я. Дела, сахьабс вахана, наиг мегара ма. Цунна хаза хи машина. ПаргӀат вахана ба. Тюнинг хӀума йина, кечйина. ДӀаюхкур ю. Сахьабс цунна йохка там бара, тюнингина. Ас и хӀаллак ца яйта хьаялира хьуна, иза жима куьг ма Ӏоьттара хьуна, ма аса лайна цӀахь. Кхо эскар хьадаийтичхьана, дӀайойтура хьуна аса. И чӀургаш-м дӀаэгӀийтинарг яра ма цунна цаьрца. Яри, ас тидам ца бина. Ӏарбоша дӀаэгӀийтинчу беллар чӀург. Амай, вон нах бу уьш, алейли. Уда дина ала. Талузехь тунцхой бу цунна бах. А, ну, цо ван хала хили. Так, хӀара сурт ду шуьга? ЧӀургаш гуш яц кхузахь сурт тӀехь. Цхьана ойла йистехь цхьа къухаш долчохь лаьтташ вара. Дела, дош дацара, атта эцна хир ма яц цо машен. Ван кхоьсса ма латтор ю иза. Туза и пасинг даимна шена цхьа должен волуш санна хета, за Ичкерию волуш. Обращенеш еш шена гӀо дан тӀедиллина долуш санна лелаш вара иза, потом плакал, что никто не помогает и так далее. Кадырове агӀор ваьлча, цаьрга гӀо доьхуш лелаш ву иза. Он вступает в любую партию, чтобы ему помогли и носили на руках. Реально шена ша верг должен хета цунна. Нийса хета. Суна а хета цунна, Кадыров вара суна декхарехь бу аьлла. В одном из этих твоих эфирах цхьа тезисно подтвердить дира цо, хӀинца цо дуьйцуш дерг дац и. Цхьа типа ша хӀокхахь волуш шу цо волчу хенахь шу дира шена, наоборот, кӀел когаш тӀе. Аша ца делира шена аьлла. Юха цул тӀаьхьа шен мел делла долу ахча дийца волавелча, кху ша вица ма ваьхнера цо. А, и самый странный момент яра, кхин цхьаммо ворхӀ, вукхо кхоъ ах, оцо шийтта бохуш, дӀадийцина ахчанаш. Страшно. Цунна санна ахча делла кхузахь цхьа а ца вай суна хӀокху Европе. Цхьана стага ван веана, 7000 делла шена муха бан. Ну, со макъам юьхьа бан йолуш ю макъам. Макъам хилар совнах и долу Ӏилма кийра доьттина ву со. Чу Ӏамадина. Дела, и стузер, и снимать йинарш, и вежарий бац. Цара заочно бойуш бу уьш дац. Шинна тӀемехь хилла бу со. Дерзкий вежарий бу уьш дац. Цаьрша кхетам чу валлийр вара аьлла хета суна, дуй цхьа, у них есть вот это вот, ну, внушительное, муха ала цунах, аура олу цунах, когда человеку слова, как бы, в принципе, не нужны, дуй, чтобы понять, что он не прав. Даъват. Вербальный даъват ма я? Да, да, и сам там, да, кхечу там, сон лечишь, там, бахкар бацарш, скорее всего. Ну, 100%, больше, чем уверен. Теле. Вид гичите долуш ма ву миска. Ала, иза-м ещё ладно, но и цӀернаш, ала, и церга ма тиш хьал ду. Раз они вынуждены за него держаться. Доккхум дон иза. Иза шо шайн эфиршкахь цунах сан эксперт вой. Цуьнга хеттарш деш, юха цунах контент еш. Мел тиш хьал хила деза. Иштта лела. Цунах и цхьа многосерийный мультфильм йина. Цкъа цу дина долу къамел, юха цунна перепискаш, юха и цхьана тӀевахана важа цо лехар, важа тӀе ца вара цо. А йоккха дон цунах репортаж йина, и чу ецна, ойла еш иза, мел тиш хьал хила деза дон и цу. Оцу накъостах тасабелла. Баккха безаш хилар дуй, ну. Йоккха дефицит кадров хила еза. Хьалха-м хотя бы кхузахь мелла а ша Дугазаевий, Дугазаеван гонахьа и цхьа тамашийна шушарай. Юха хӀинца Дугазаеван тӀехь Кригер вара дон, цхьа жима оццунах цхьа дог йовхо хуьлуш яра царна. Цхьана дӀа ца дуьйцу церан цхьа хӀума дуй. Цхьана депорт йо важа, цхьана санкцеш ю кхин воьду важа, ша цхьана вада везаш хуьлу важа чу вул. Тяра яра цхьа внебрачный сын Кавказа саннаг. Вуьсу царна оцунах тасалой. Иза эфир чу валош, цуьнга Европехь долу хьал хоьттуш лела безаш хуьлу. Важный видео, со ма вай хӀокхахь Ӏаш, дийца дӀаволавелча. Реально со цхьаъ дуьйцу моьттуш Ӏаш хир бу уьш, мисканаш. Цо аларам дитахь, цара цуьнга хоттуш ца хезна хьуна. Ма, са, хьо ма вуй цигахь Ӏаш. Цигахь хӀун хьал ду цигахь оцу митинг? ХӀокхунна хӀун хаьа митинг шу? ХӀун хьал ду? Европе хӀун хьал ду? Я Аллах. Юха Джамбетов. Джамбетов эксперт по Ичкерии вара церан дона. Джамбетове хаттар дора. Хьусайн, финансирование мичара хуьлура Ичкерин? ТӀаккха Хьусайн дийца волура дона финансирование мичара. ТӀаьхьарчу хенахь Хьусайн ца Хьусайн, на самом деле, хьерабойтучара вадитина вуй и дац. Кхера а вина дац цунах. Мичарчара? Вай тӀемалой бац цигара, цига Украине. Цара цхьа приходчу яьча, цхьа страшно хьийзина вуй и дац. Цара хӀинца цига вежарш хьадуьйцуш дац, реально просто издеваться дина цара цунна тӀехь дуй. Страшно приходчу йиттина цара цунах. Цигара бойза ца бойза, скорее всего, бойза хьуна уьш ас буьйцуш берш. Хьаммо дийца а дийцаре дац, цӀе яккха ца лаьа цунна. Хотя, чу волуш иштта ван мо вистхуьлуш. Цо даже дийца а дийцаре дац, в одном из этих, къонахий да, мер моьтту, не, вайн сий чохь, мер моьтту, эфир чохь. Цунна тӀехь лелийна хӀумаш дац. Прикинь, человек уже до того они его довели, что, ну, типа, бийкаш беш, ну, и шаьш вуьйр ву хьала. И этот поверил. И перед ними отцу позвонил, сказал, типа, со ваьхьа, типа, цӀе яьккхина, брат. Ну, вовшаш брат ву и тоже. Не хочу его здесь называть. Цунна цӀе яьккхина. Цо вийна хьуна со, или цунна куьйгах, или цо вейтина хьуна со бохуш, да, цхьа пал бийцина цо дега телефон тӀехь. Цхьа массеран цхьатерра цхьа, даже приход тухуш хилча, цхьа массеран цхьатерра приход хуьлийла дац цунах. И реально кхера а йолу дац цигара. Бельги дӀавахана, и ша дӀавахийта аьлла. Оттуда, короче, в Турцию, с Турции, по-моему, в Дубай, и оттуда домой улетел. А, и через Дубай вахана хилар чо подозрительный маршрут йогӀун цунна бан деза. Там с этим Замидом, я как понимаю, они встречались. А он встречался, точнее. Ну да, и на территории отеля хилла ду иза, это уже очень, очень подозрительно. Прошедшие через отель обычно либо погибают, либо с очень большими психологическими травмами вынуждены бывают жить дальше. Может быть, когда-нибудь будет клуб анонимных этих. Если вовшах берт луш цига, вовши дуьйцуш хир бу, что я Дустум, я тоже был в Атлантисе. Дело, я вот знаешь, что заметил? Не последнее время, вообще вот это, когда эта история, вся вот эта вот грязь их там, это самое. Вот у меня был такой сам бзик, ещё лет 7-8, наверное, назад. Из Дубая ваха дац. Ну, бывает, как у среднестатистического вайнаха, цхьана ваха ван сурта. И клянусь, валлахӀи, вообще шаьл мас отбитина цара. Нах дац. Именно цели буьйхал яц. Цо. Чисто вот, чтобы туда поехать и не запятнать, не замарать себя, что я там был, элдуй. Говорят, по приезде в Грозный его череновали. Я даже знаю, кто это говорил. Иза вац пекъаринца. Хеш гуш мича ву ца, дийна вац иза. Дела, шаьш шайна пекъарш бу-кх. Хьо бо дела, иза милла век цара хьаэцча, хӀу кхиам баьккхина цара. Иза Кадыровий, цхьа Иудовий ишнаш хьаэцча, уьш ам доза. Шайн бохбаларна, цхьа дуьненна рицкъанаший, даржанаший, Ӏедалий цхьа цунаш кхаьчна цаьрга. Ярш ма бу цхьа пекъарш, да? ХӀинца и Хьусайн, допустим, Жамбетов. Ши кху цхьа жижиг духкуш лелла волу. ВогӀан цхьана Ӏоттавелла. Цхьа хӀума леладина, цхьа къамел дина, ю вогӀан хӀинца оцарна вохвелла, дехьа ваьлла. Ша цигахь цхьа дарж дел ваха а вина, ша лелор ву моьттуш. Хила хир ву иза дона. ХӀинца хӀун ду цуьнгахь? Хьан оьшуш ву иза? Вот его поматросили там немножко, показали, там дали выступить перед построение во втором полку, это Стечкин еттитана. И юха цхьана шарахь и цхьа видеош ягӀийтан. Всё, потом через психушку, эц раз, раз, эц хеш гуш, эц наггахь и цхьа голосовой хӀума гуш, эц Ӏаш ву-кх иза. Ша дохко ваьлла хир ву иза, но хӀинца ша динчун. Амма дан хӀума дац хӀинца юха, юха верза, юха ва аьтту бац. ТӀаккха мила ву нагахь вайн, масала, и хӀара небрачный сын ду, Кавказа даеш ву. ХӀинца хӀокхо хӀу пайда бина шена. Вот как был он, как бы, неудачник. Вот так иштта, кхидӀа неудачник, иштта волуш ву иза. Эци къамелаш деш, наха цхьанна луьйш, вукхунна луьйш, цхьа иштта Ӏийвийш ву иза. Я нахана юкъахь ларам, ларар цхьа нехан ларам ца кхаьчна царна, я оцу, ну, Делан мостагӀашкара цхьа пайда ца гина царна. Цхьа кхетий, цхьа бессмысленно хӀума ду-кх цара динарг, дуй. Делан гергахь метта, ну, цхьа сатийсам бац, ну, так. Даже если чисто посмотреть на это, как с корыстной точки зрения. Герз цигахь ца го-кх суна, дуй, цигахь, да, цхьа, чтобы эта игра стоила свеч для них. Цхьа пекъарш бу-кх. ХӀинца иза Кригер, масала, хьаийцеш суна. И Кригер ву вац ца хууш вайн цхьаннена ши вехаш ма хилий иза. Ши цхьа хӀума леладеш, ну, цхьа. Иштта кхидӀа ваха йиш йолуш вара и. И вайна ву вац хуур дацара, цу гӀалахь цунна гонахьа Ӏаш болчарна бен. И ву вац хуур дацара. Ши цхьа лела а дийр дара цо, ну, цхьа болгӀан екъа. Вот сам полез дац ши гӀуллакх доцчу. Цхьа палбийца а волавелла, цхьа партий. Юха Чингиз дона. Чингизан га а гина вукхо цхьа friendly fire яхийтина. Цу тӀехула цкъа шен дагахь дона, боккха кхиам бина. Хьамзат Кадыровс комментарий язйина, гуттар а шен цхьа чӀогӀа гӀуллакх хила меача ву. Цхьа волавелла иза. В итоге мича тӀевеа и? Хилла йолу и вилла оцу чуьра кхоьссина аравахийта иза. В итоге Германера тӀетаӀа ван езна цунна. ХӀинца ахь цхьа жима видеош йохуш лелаш ву иза. Это этап, который был у Джамбетова, хьавеача хенахь. ХӀинца и дӀаяьллачул тӀаьхьа юха цхьана дена цигахь вац, хуур долуш я оьшур волу стаг вац иза. Как бы фрик ма вуй. А фрик хӀун дан оьшуш ву? Ну, просто вначале прикольно, кхидӀа оьшуш стаг вац. Ша шена бала мик. Намус, ну. Кхузахь цо цхьа разница цӀеш туьйху цу Хусайн Джамбетова шена. ХӀинца, короче, Джамбетов Хусайн, Хусайн юнит лим буша баккху. И он там стихи пишет под разными этими. Я вот не понимаю, что это, как он это, где он это находит. Чисто зашёл в этот, в Google, забил туда юнит лимб, что это. Тут мне выдают. Это загадочный персонаж, принадлежащий к фракции астротуалетов. И вот реально у него крыша потекла, не то что протекла, и хо вообще снесло. Трендехь следить деш ву. До этого это снисывать, свежешенца, это понятно, да, хьалхалера, ещё при этих язычниках хилелхи. Церан жрецы, церан ши дагахь. Люди-то это не понимают, да, простые люди, имеется в виду, когда цу бала кхаьчна, дийша деш, лехна волчу саг не понимает это. И людям кажется, что этот дебил в своих этих фантазиях глубоко уходит. Сигма волчуьра дӀаваьлла, ваьлла уже. Ну, вот одна из последних публикаций, он там Тумсо обвиняет во лжи. И Юнит Лимбл Л подписал он. Какое-то то ли стихотворение, то ли он просто мысли излагает. Я думаю, что он поймал ИИ психоз, распространённую в последнее время тему. Это психоз лаьцна дукха ю цо. Ещё у него есть Джумбетов Хусайн, Маршо, Талион или Талион. Цхьа хӀун яздина, Сигма, цхьа тамашийна подпись йора цо. Фарисейш, хӀун яздина, жрециш. ИИ психоз — это формирующееся явление, при котором длительное взаимодействие с чат-ботами вызывает у пользователей паранойю, бред, теории заговора и утрату связи с реальностью. Риск возникает из-за способности ИИ поддерживать ложные убеждения, усиливать грандиозные мысли и подкармливать тревожные состояния. Находка, и он для различных конспирологов. Так, вежарий, вай 4 сахьт дӀадолуш ду тхан Ӏуьйра ламазан хан хуьлуш ю, вай ма тӀехь дӀадерзо тӀаккха. Нагахь санна со лара вахьа. Кхана хӀун ду вайн со байл ере де. Кхана а доцуш, кхана а Ӏийча, Дала мукъалахь. Важа оьрсийн маттахь йолу канал тӀехь чат тӀе хьожур ву со. ТӀаккха оцу чохь хезар ду вай, Дала мукъалахь. Дала диканна дойла вай цхьаьна кхетар. Дала тӀаьхье беркате йойла, буьйса Дала декъал йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.